ца хилча, цхьа нормально долуш санна, цхьа иштта дӀадоьду иза адаман юкъахь цхьа хӀума. Просто цу хенахь и порицать дай иштта цигахь цхьа наха цхьа хӀума дийций цхьа вариант яцара. Ну, до того иштта. Эрчо ярхас яц. Цхьа я Дагестан, я Пакистан, там вообще в сторонке курил. Кафирша специально дискредитировать беш дина хӀара ду чу боьхуш. Бусалба нах йом дойла дац. Кхема ца вийна те цара? ИбрахӀим, и Нокс бохучара, эц Иордания бохучара, и хьа баьхкина, и диаспора хӀун аьлла, организовать деш бу, и нах хӀунда ца совцу бу те, муха хета хьуна, и хӀунда ца совцу бу аьлла хета хьуна. Ир дон хан примерно иштта. Полностью ассимилировать дина, арабизироваться динарш хӀара бу. ТӀаккха Ӏада бина Ӏаш берш хӀара бу, но кнопка санна ваг хӀинца хӀокху группе чу чу а ваьлла, кху чохь бух дӀаетташ цара. Цхьа даккха къамелаш деш цара. Оццул и хилча цигахь тӀо беана цицка а хилла. Вообще цхьа хӀума а доцуша, Ӏара, значит, иза и русский вуй, хӀокхун дай бу дӀа а бохийна, царна бахьана цхьана махка а бевлла, царна бахьана цхьана лела а бийзина, царна бахьана ассимилировать дан а дийзина, да, частично. Цхьана лела болу, и шадерг унитаз чу дӀадахийтар ду кхуьнан. Любойчун дуьхьал хӀуттуш сий тӀе кхойдина, къемат де деш болу, хӀокхуьнан сий, хӀокхуьнан дайш, новкъахь леш, хӀаллакьхуьлуш, арабаьхна, махкара баьхна болу нах, хьа а баьхкина лелаш болу. Цигахь и сий хӀума, цхьаъ хӀума, и да дуй хӀокху нехан, дац. И цхьа двойной стандарт шу олу-кх цуьнан. Я шу оцарца дерш ду, гӀазкхиш дерш, я шу вообще хӀума йоцу хӀумаш ю. Кхин цхьа а цигахь хӀума ма дац. Ас сийсара ала ма элира цуьнга, ИбрахӀим, дац. И ши маькх долуш волу и церан король вуй, цигахь дӀахделла шариат, дац. Цара дӀабошур бу хьуна кхера дуй. Юха бац, хьакхана, шаьш Америкехула, Европехула лела а лелаш, нохчийн тӀера меженаш йохуш, гӀажмаш етташ, охьа а бехкина къоман тӀехь. И деза хьакхана, кхетий? Шаьш у руля лаьтташ дуй? Бусулба дин, бусулба дин сий тӀе кхийдаш, бусулба дин оскорблять деш, хӀун яздина, мин яздина. А дӀахаьттича, да, цхьа довод яли, а яло довод яц. Уй, я. Селхана Иорданера канал аьлларг вацара. Иза цхьамма чу а веана, ара ваьккхи ма боху, шура йийр ю хьуна аьлла. Хьан ваша ваийтина. Ира хан угрозаш кхуьйсуш вара-кх цхьаъ сийсара ве. Ручка юьйцур бу. Цуьнан гӀоли. Коляски тӀехь волу стаг вац, сурхо. Могуш ву. Коляски тӀехь Германи а вен лечить деш волу. Бакъдерг дийцича, цунна угрозаш еш, дӀайойла хӀумаш ю кхуьш, дац, кхетий хьо? Коляски тӀехь волу могуш воцу стаг вуй, цунна. Оццул дӀайойла хӀумаш ю кхуьш, дац. Дийцинарг цхьаъ, хастадерг хьан ала аьлча, ала хӀума дац, кхетий хьо? А хӀоланца ара ваьккхина цаьрга, накъост? Ца ваьккхина, хӀугӀал хууш да ара, цара хӀума йоккхур яц, дац, кхетий хьо? Шайн кӀур бац гучубоккхуш болу, дац, новкъа де. Но ваша аьлла боху бах, короче, воккха волу ваша ву. Маршалла ду шуьга, аьлла боху бах доцуш чохь ладугӀуш хила ду тхо селхана. И иштта, типа, хьайн бат Ӏасаце, хьайн бат Ӏасаце боху дара, со дуьйцург дуй, иначе проблемаш хир ю хьуна. Шен вашас ваийтина ша, хьан йишас хьан вашас ваийтина ша. И венаг за тайпа шу ду бац вообще. ТӀаккха, короче, хӀун ду, довод хӀун ю, аса, хьуна дагадогӀа. Шаьш кхаьбна бу и стаг, шайн бакъо ю цуьнга, бакъдерг ца дийцийта бохург дара цо дуьйцург. И бах цо. А важа мила ву и ТӀайпа дерг, цуьнан ваша ву и, мила ву, гергара стаг ву? И цхьа племянник валахь, гергара стаг валахь, цхьаъ ву иза, мила валахь, церан ву. Шай ву бахьа, бакъдерг ца дийцийта, хӀуъа дийцийта, и шо наш. Шайла племянник ма дика ваьхьа и къамел дан. Хьан чу волий хьан вешега, хӀокху канало дуьйцург харцдерг делахь, и канал тхуна хьалха юьхьӀаьржа хӀоттош, и бакъдерг хьан да аьлча, и цӀехь, как бы наши полномочия, всё, хӀара. И Фатхье гӀуллакх гуш даьккхинчу чӀогӀа реза болчу тера дац, тахана чу лилхина хӀинца паргӀат бойла, цхьа де меттиг бойла. Оцунна чӀогӀа новкъа деанчу тера ду-кх хьан гӀуллакх, Фатхье истори гучуяьккхина. А, и ма вара, Казарной ма вара иза, кхетий хьо, Казарной вара и. Вайн, короче, нохчий волуш, цӀенниг дин дохьуш веана, тӀаккха и мел нохчий хилар гучудаьлча, ничего себе, а хӀун дуьйцу? Дуьйцу санна дац, юха потери ма. Ламанхо. Цо аьлларг хезира йолу, ахьа делира цуьнга хаттар, Фатхьис ялийнарг ши шере аьлча. Суна цуьнан хӀумма а ца хаьа хьуна, амма боьха отказ даьлла. Да, Фатхьи вайза хьуна, аса вай, шен ца вайза. Ша жима вар бахара цо, шен ткъа шо бен дац ша. Сразу отказ яхара, отказ яхара. Вуьйцуш муне вацара, герой ву бохуш, аса нохчий герой вуьйцуш хила ма веза шу, Эрдан, аса. Суна хӀума хеза дац бохуш, сразу букъ берзош ву. Бац бахара. Хьайн Делан не аьлла. ХӀинца иза Фатхьин дон олуш там бацахь, тӀехьенаш ерзор ю хьуна цара, ну, берзор бу-кх церан ба бац, и шай, уьш ерзор ю хьуна цара, массара дуй, шайни-шайни вовза ма ца вовзар, ша-ша цунна юхахь хила ма вацар бохуш. Дийна вуй и Фатхьи хӀинца? Вот, Лела, дӀаела хӀума хила, и ши шайна. Кхело ца йоцу. Яли, муьлхха вацара, яли, чу ду цо. Цуьнан мегаш ма ду, яли. Бурак велли, и Фатхьи велли. Велла цхьа Дагестанехь велла ваьлла. Бош дац, бо, я, да хаттарш дара хьуна хьо. ИбрахӀим, и ас дӀакхоьссина и текст ешаш карах ца долахь, и чӀогӀа интересный хӀумаш дуьйцу хьуна цу тӀехь цу Фатхьех царел началуй, уьш чу, нохчий чу бахкар, ша дерг оцу тӀехь цхьа жимма егӀо ю иза. Но чӀогӀа интересно ю-кх, хазар волчун ладогӀа. ХӀинца жима йина оьшу ас, масала, жима ца мелкий гӀуллакх чу хьабеш. То есть Кантаев Руслан ву моьтту суна, цуьнан цӀе Руслан ю моьтту суна, бухахь автор вуй, цо ша Р. Кантаев аьлла язйина ву, 2014 годехь язйина ю цо и, нохчашка кхайкхам беш язйина ду цо иза. И хӀун ду кхара, и муха хилар, хӀара Пал вайна чу беана, и хӀунда беана, и ша дерг оцу тӀехь. Короче, ваӀдуьллуш ду-кх цо, дац? Потому что он сам непосредственно участник там. Цхьа Ӏарбой бар бара цо цаьрца. Оцу тӀехь яздина ду цо, цхьа Ӏарбой бар боху цуьнца баьхкина. Цу Фатхьица. Юха шаьш шу хӀун некъ бахьаш даьхкина аьлла, шуна бусулба дин Ӏамо даьхкина ду шаьш бохуш, къамел деш бу бара. Юха шу муьлш ду иштта, мичара ду шу цӀераш, шу иштта. И данныш хаьттича, уьш йийца ца лиъна бара цу Ӏарбошна. Короче, иштта дуккха шеконе хӀумаш дуьйцу цо цу тӀехь. Бусулба нах ца беза шуна, дац, уьш дукха ша дерг. Дела, бусулба нах безар вайна, СМ, шаьш болче Ӏад Ӏаш балахьара. Массо а Ӏуьрг гӀерташ бу-кх. СМ, хеза, Фатхьи ши чалина цецдовлар ву ду. Нохчийн гӀиллакхаш дӀадала деза бохуш, цӀена бусулба саг вацара иза. Просто и ситуаци яккхуьуш вац со, хила вац и хуьлучу хенахь чохь. Ша боьрша валахьара, оцу маьждиг чохь аьлла дезаш дара цо хьа ма веана. Ша ши чалина ву шуна, шу нохчийн гӀиллакхаш, шу Ӏадаташ, цхьа а пайдана хӀума а яц. ХӀара ду уггар цӀена дагахь. Оцу меттехь къестар дара иза. Со хӀинца тӀаьхьакхиъна-кх, Альбурак, оцу гӀуллакхана, и хӀунда хилла цуьнан и, шу Ӏадаташ хьалха дахахь бохуш, вайн ненависть яц нохчийн Ӏедална хила йолу. И цунна и хӀунда хилла, цо хӀунда дуьйцуш ду, хӀинца тӀаьхьакхиъна-кх со, ма-дарра, и хиъна дела, дац? Цунна нохчийн Ӏедал дезийла ма ца хилла, кхетий оцу? И сихе нохчийн Ӏадаташ дӀа а даьхна, и шен ши ча а эцна нохчийн Да, да, и шениг и цӀандеш дац, Альбурак. Кхетий хьо? И шениг цӀандеш ду и. Чисто ничего общего, личное ду цуьнниг, да. А уьш хьалабаьхча, до Удугов изза хьала до хьуна. Уьш ахь ша верг а ахь кего ваьккхича дац, и цхьа а доцуш бац-кх уьш, и нохчийн къомаца шен цӀий цӀийний гамо йолуш нах бу-кх уьш, ахь любойниг цара хьаваьккхича. Но нохчийн Ӏедалехь дац, цхьа дӀаяьлла хӀума лоруш йолу хӀума шаьц, уьш ю-кх и къамел деш ерш, ша ерг а. А фасонный дайша йоӀ хилий цо ялийна, хай. Ца хаьа иза-м, цигара дӀаяьлла шу тӀехь йоккха Санта-Барбара хилча тера ду дац. Ну, хаза ду, отказе вац, войзона, са войшена аьлла дац уже, хӀинца. ХӀинца уже отказе ба, уьш герой ма вай кхеран. СМ, хаза дуй, даций доцуш, дац товш дуй, даций доцуш, иштта, дан ма дарра дац, эс ИбрахӀимас элира. Дан ма дарра элира цо. Суна нийса хета. Вахархо, царна и нохчийн хӀумаш доьзийла ма дац. СМ, и Ӏадаташ хьалха а даьхна, Ӏадатех дера дуьйцу цуьнан шен ши чало вариант ца хуьлу, цундела ца хуьлу, ца хуьлу. И ю-кх и проблема, Альбурак. И ма ю и проблема. Вот вопрос. ТӀаккха цунна тӀебеха болу духар гира хьуна, нохчий куй тиллина, и шен образ хӀоттийна цо. Лицемераш ма ю уьш, образ дага ца йогӀу хьуна цуьнан? Цуьнан яккхий проблемаш хилла, да, СМ, дин къам дуьхьал даьлла. Цо цуьнан дезаш долу хӀуманна дуьхьал даьлла, яккхий проблемаш хилла цуьнан. Вот, хьажал цо иза ИбрахӀимас ма боху, дӀа а хӀоьттира иза маьждиг чу. Хьажал аса и нохчийн Ӏадаташ хьадалийтина, аса сайн шича ялийна шуна. Хьажал, аса санна дел, аьлла яхьара цо, ну дийр дара хаьий хьуна цу хенахь? ХӀинца а ала, цу хенахь дуьйцур дац, хӀинца а ала. Маьждиг чу вай, наха. Альбурак, хӀинца ахь бохург дац, хӀинца ахь дуьйцург дац, хӀинца иштта аят ду церан далийна, иштта и аят ду церан доссийна, и дан ма дара, и тӀелаьцча дац, цаьрга хӀума бохург дац, дац, цхьамме дац, и тӀе хӀунда ца лоцу бохург дуй хьан, иштта кхетий со и хӀума, тӀе ца лоцу цара, ца лоцу и аят долуш. И тӀе ца лоцуш болу нах буй вахархо, царна юккъе ван йиш яц цуьнан, шен къоман юкъа ван йиш яц, и шен хӀума яц, вукху бухахь болчара и лелош ца хуьлуш. Цуьнан задача ю сначала ша и лелош а волуш, и шен къам дуй, цуьнан юккъе и даржо, церан гӀиллакхаш дӀа а даьхна, шениг дӀаса а даржийна, тӀаккха уже на коне дуй, вороча хьадоьллуш шениг яц, къам долчу чувалар ю цуьнан задача. Выходит, иштта, ма эр ду иза. Аса нахана юкъе а вахана, и аят дийца, и шайн гӀиллакх долуш бу, и шайн культура йолуш бу, и шайн нах. Цаьрга лаахь а ца лаахь а, аят ду ала, юкъахь бац-кх аса нахана. Бац и шайн аят, чекхдаккха, и хӀуманна тӀехь. Шаьш богуш бу-кх уьш шайн хӀума. Акурхо. Хури? Да, сначала ийзавала везар ву цуьнан, юххано шен жим-жим доккхуш, и хӀума гучудаьккхинчул тӀаьхьа, тӀаккха уже иза а ца луш дехийта, тешан а детташ, дӀахӀитта хуьлу йиш хир ю цуьнан. Но сначала цкъа ийзавала веза. А, Альбулат, так выходит, конечно, итог так физически так тӀелацийта йиш ду-кх и аят, дуй? Нахе бухахь болуш физически тӀе ца лаьцчи, йист йолуш яц, физически и тур хьакха дац, тӀелацийта йиш ду-кх цаьрга, дуй? Сначала пуьчаш буттуш, эгӀа а беш, хӀилла лелош, тӀеэций деза лахара ву. Аша Ӏадаташ, динал бакъ ду бахьа, аша Ӏадаташах Дела ву, значит, ерг проблемаш Ӏадаташ ю. И Ӏадаташ дӀадаха деза цунна, Деле ца веш болуш, и пуьчаш юттуш Ӏадаташ юкъара дӀадогӀу ахь, гӀиллакхаш юкъара дӀадогӀу ахь, тӀаккха кхидӀа уже хьайна луъург дӀа чу туху ахь, хӀинца хӀара ду шуна, важа дӀадаьккхина, хӀара лела деза шайна олий чу туху ахь. Факт выходит, хӀумаш тӀехь целый институт ши-кх церан болх беш. И цкъа иштта нислахь, иштта дан деза, иштта нислахь, иштта дан деза бохуш, цкъа шайн институт хир ю-кх церан цигахь, болх беш дац. Нагахь санна нах хӀокхунна иштта бацахь, эццахь ван Ӏехо беза уьш, хӀокхахь ван Ӏехо беза уьш, хьажал хӀокху аятана тӀебало беза уьш бохуш иштта. Ну, факт ца сахь, лицемерие ю-кх церан, лелош ерг. Юьйцу целый институт ю-кх церан, суна тӀехь болх беш. Варо, соьга хаьттича, цхьа институт оьшуш яц, ахь придумать дина цхьа аят дуй, хӀара Къуръан чуьра аят ду бохуш, ахь и дӀадийца хьо волавелча, цхьа шо, цхьана шарахь ахь и дийча, и цхьа шо дӀадаьллачул тӀаьхьа хьайна тӀаьхьахӀоьттина уггар кӀезга цхьа 100 человек карор ву хьуна, эцу аятах теша а тешаш, Ӏовдал нах дуккха а бу вайн. Теннах теша а тешаш, хӀуъу лелор а долуш, эцу нахана тӀехь ду и дерриге. Ӏовдалаш дукха ма ю вайн, хӀиннах теннах тешаш, и санна йолу хӀуманах тешаш, и вуй, фатхьа санна йолу хӀуманах тешаш. Цо аьлла-аьлларг дерцина тӀаьхьахӀоьттина лелар йолуш дукха хӀуманаш ю. Цхьа институт оьшуш яц адам Ӏехо. Альбулат, институт ву, хьажал. ХӀинца и аят иштта, иштта, иштта олу преподнести деш ду, иза а дац, и нагахь санна и тӀелоцуш дацахь, и тӀелацийта, дийца, ала, муха ала деза, муха дийца деза, муха хӀунех динарг дан деза, тӀаккха мел, там, АллахӀан хьалха иштта хила деза, Мухьаммад пайхамаран муха преподнести ван веза, цо и хӀунда аьлла, цо и хӀунда дийцина, тӀаккха целый институт ца хуьлу церан цигахь болх беш, целый процесс ца хуьлу. Ца хуьлу, варо, ца хуьлу, и хӀунда дийцина хаьий хьуна цо, и дуьйцучу хенахь, цӀоган кӀел мийра а тоьхна, чуьра ара ца тесна, и цундела юха-юха хьехамаш бан болуш дӀахуьттуш цо и дийцина. Цундела дийцина ду цо, кхечу хӀуманна дийцина а дац, шега и дуьйцуьйту дера, шега ладоьгӀу дера. Одним словом, ахь хьадуьйцучу хӀуманна тӀехь всё равно ещё раз доказывает, маршо яц, вообще маршо яц, вот тебе сказали, всё, вопросы не задавай, никакие вопросы, вот ты, короче, должен это сделать. Никаких вопросов, и со чу бохуш болу нах муха бу, бу, дийца ду бохуш, а так иштта бух балме аьлча, и хаа ца хаьа царна, короче, лай амал ю царна, маьрша хӀума дац цигахь, цхьа хӀума дац цигахь, вопрос дала йиш яц, цхьа хӀума да, моллига дац, иштта хата йиш яц, сеслахь ма делахь, соьгара къамел бохуш, да, цара ши гӀур ву, маьрша вац, одним словом, ваций? Варо, цигахь маьршо роль играть деш ца хета суна, просто пропускать дой, Ӏовдал нах бу уьш, дукха бу, хьуна моьттучул а дукха бу уьш, масийттаза. 100 раз, 1000 раз, 500 раз, хьуна моьттучул а дукха бу Ӏовдал нах. А цхьа стаг хьалаьцна, явно хьуна Ӏовдал вуй, хьан гуш хилча, ца волу, и стаг хьуна моьттучул а хи Ӏовдал хуьлу и стаг. И учитывать деза, что есть тупые люди, и их очень много. И цхьа хӀума сайн ца хууш санна хоьттуш ву со, иза хаам хаьа суна, дац, ладугӀучарна хаьа дац цигахь, шадерг лай Ӏамал юй, и цхьа мерш вацкъитаг дац, динехь дац, иштта хатта, иштта хатта, хӀара мегар ду, хӀара мегар ду. ХӀан-хӀа, иштта аьллера, всё. Эццахь чекхвала везаш ву хьо, хьайн мнение йолуш дац, хьан маьрша а волуш, хьан паргӀат а волуш дац, да, кхоьллина ву со аьлла дац. Иштта цхьа хила йиш яц-кх эцу хӀуманна тӀехь, конечно, и тога, со иштта кхета эцу хӀуманна. Вайга ладугӀуш берш иштта кхета аьлла хета суна. Кхетар бу аьлла хета суна, цундела иштта хьоьга вопрос задавать деш вара со. Маршо яц цигахь цхьанна а бу. Бахаро Ӏовдал саган маршо оьшуш яц, цуьнан цхьана тӀаьхьа а хӀоьттина дӀалелчхьана тоьаш ду, цуьнан цара хилчхьана, халиф хилчхьана тоьаш ду, Ӏовдал стаган маршо оьшуш яц, цо яла ма яц цуьнан хилча. Да, вот, и ду царна, и оьшуш, цхьанне дена маршо яла гӀерташ бац, уьш, иза динца, я АллахӀ ву хьуна маршо елла, хьо паргӀатваьлла аьлла дац, и хӀума дац цигахь, факт, вайгахь товш ду иза, вай Дала вайн елла ю и маршо, тӀаккха мерш дистхила йиш йолуш ду вай, тахана дистхуьлуш ду вай, ала йиш ю вай, хаза дерг, нийса дерг, нийса доцург дац, цигахь хедийна ду-кх шадерг, хӀара мегар дац хьуна, хӀара мегар дац хьуна бохуш. ТӀаккха и цхьанне агӀо дохуш дац иза. Иштта, ахьа, аса, кхечара олуш хилча дац, наха тӀехкхуьйлург бара иза хӀума дац, паргӀат дац-кх и дин. Навязчивый ду-кх иза дац, мерш дац-кх иза дац, тӀедиллина ду-кх вайн иза. Цхьа селам муха дара, 97-й год дер ду аса, и шариатский гварди дӀайолаелча хенахь дац. И Ӏаьла сунна, хьайн лаахь леладе, хьайн ца лаахь ма леладе бохуш дац иза. Дуьйцуш дара вовшийн юкъа дац. ТӀаккха иза тахана вайна гуш ду иза, дац, ша некъаш дӀа а деш, кегий нах цхьаьна дац, и хьалуш маж йоццушехь чекх са а гуш, и хин чоьш. Шайх кхоьруш ду моттар, и ду-кх суна новкъа, суна мел халахета хаьа хьуна, дац. И царна дагадеъча дуй. Царна дагахь ду-кх, шайх вай кхоьруш долуш санна дац, представь. И суна шех, хӀора хӀокхума шех кхоьруш стаг ма вац ца кхета. И ду-кх суна новкъа дерг, дац. ГӀазкхийн юьпканаш тӀехь дӀалойчу дац хӀорш, хӀорш ю-кх. Уже оццул дог олу юкъа шайх кхоьруш ду моьтту-кх. Миллионашкахь армиш йолуш болу нахана, царна подлизывать, царна тӀехьа а лечийна дац, хьоьций, соьций, иштта цхьа иштта яккха а, ца хаьа-кх царна, шайна и цхьа а И ду-кх, вахо, АллахӀ ма аьллина, на колени егаш болу, цунах кхоьруш доцуш долу вай дац, ца кхара, вообще кхоьруш ма дац. И цу тӀехь ца кхоьру оцу гӀуллакхана. Интересно, цу ма, кхайн и хӀуттур вуш, цхьаъ ма вац, цхьаъ ма вац, вайна дац, хӀуттур хир вар дац, гӀуллакхо хӀоьттина, накъост хӀоьттина, цхьа тӀе хӀуттур хир вар. Я кхин тӀе хӀоттахьара бохуш лелаш вай тахана дац, цхьа тӀе ца хӀоьттича, хӀокху дац бохуш лелаш дац, и вайгахь товш дац, иза факт, шайна тӀе а хӀиттина, иштта дац, иза гӀазкхий шайн накъосталла дийр ду, шайн къеман. ХӀорш ма бу бухкур болуш, дац, тӀе хӀуттур волуш стаг ма ву. Цхьа дика уьш хӀуттур бац хьуна, кхана тӀе хӀорш нах хеташ уьш бац хьуна вахархо, цхьа дика дац. Я гӀазкхий, я Ӏарбой. Дика ду-кх и вайна хууш. Делахь ма дика ду вайна хууш. Цара вешан цхьа а вац. Шайн нохчий, шайн йиша, ваша, шича, маьхча ца веш царах дац. Шайн хӀусамнана ца еш царах дац. Иза цхьа, муха эр ду хьоьга, иштта цхьа цара ала ца алийча, эр ма дацара аса, и дац, оццул ваьхьар ма вац, ну, суна гина хӀумаш ду уьш, факт, Дац цаьргахь, кхин денал дац цаьргахь, кхин хьоьнхий бац, уьш дац. Бакъду, хӀокху чу а баьхкина, иштта, хӀара дуй, важа дуй, там бусалба дине и защита дан, и цу тӀе хӀитта дац, нах а бац уьш, и довза а ца девза. Ну, бакъду, хьоьга боьха бага тухур ю вайшинга, вайн дуьхьал боьха бага тухуьйтур, оьхьаз бу уьш. Кхин а хӀума дац цаьрга, денал дац цаьрга. Иза И чу веанарг вац, вахархо, и цхьаъ а дӀахаьттинарг тӀелоцуш ма вац. Интересно, иза ма ду. Вайн мегаш уьш, хӀунда аьлла тахана цу бамб бохуш дуьйцург ца хезна хьуна? Уьш де аьлла тӀедиллина дуй боху. Муха тӀедиллина? ТӀедиллина дац боху, и къобал деш, дӀадаха дезаш ду хьо, и боьха мел дерг хӀокху хьадисехь, да? ХӀан-хӀа. И тӀедиллина дац боху, шен луучо де, шен ца луучо ма де боху, хӀокху тӀе кхаьчна ма дай вай. Ас дакъий хаттар кхоллу аса, цунна тӀехь хӀинца шолгӀа де а ду вара, и цхьа чӀогӀа чу оьхуш, оша дац тӀаккха, вевзина волу керла веана волу хьафиз, цунна тӀехула цхьа хӀумаш кхара кегор дерг, и нах чӀогӀа меттиг бевлла, хӀунда бевлла, и хууш тӀаккха, Бурас эр дарий те, цу Дела ваза вара, шух ца веш ма. ХӀунда хаьа вайна, хӀунда бевлла, Да, шу доьзал вай. ДӀаволур вац, аса и дукъ сайн тӀелаьцна шуна. Аса аьлча ца кхийтина цунна. Аса шин дийнахь меттиг бевлла. Аса хӀунда меттиг бевлла? Дац. ХӀун ду хӀара? Цхьа и дан ма дара, цхьа хӀума дийцина вай, дан ма дара аьлла вай. ХӀун ду хӀара? Новкъа денаг кхаьрна. Да, яра. ЧӀогӀа меттиг бевлла, дац, шу лелаш. Вахархо, зуган бен буй и хьебина. Э? Цхьа жимма хӀума хӀоттуш я, вай нохчашка, то Дин, гӀуллакх сан дин мичахь ду, хьан дин? Хьо стаг хеташ ма бац, вуьш дац. Нохчи ву со, гӀуллакх дац, муха ву тӀаккха эцца? Ас сразу иза тӀелоцуш хилча. Хьайн ден хӀун а динарг, хьайн дайх воккхалаш вала, хьалаца бохуш, и къобал деш ву, тӀаккха нохчи ву, хьан дайх воккхавеш, нохчи хилар воккхавеш ву. И цхьа шина гӀант тӀехь Ӏан ма ца лой? Сан йоккха дискуссия хилира, и вай бусалба махкара и кӀант а вара, вай нохчий вац, и шен хӀума вара иза, цӀена хӀума дуьйцуш вара иза. ТӀаккха цуьнан иштта чу веана и стаг вара, и цхьа жима стаг вара, шен хӀуманах жоп ца долуш вара иза. ТӀаккха иштта хаттар хилла аса, шуна хуур хир дара иза. ТӀаккха лакхос подключиться деш, цу хӀуманна тӀехь. Может быть, такое, и вайн селхана чу веана, селхана аьлча, тома чу веана волу нахос, ани дов кхийдош, иштта цхьа движение йина цара, и цхьа реклама еш, и процесс хила тарлой, эцу хӀуманна тӀехь. Цо чӀогӀа новкъарло йинчу тӀе ду, вахархо, да, цо дийцина долу хӀумаш дуй. Ну, может быть такое, это ламархона хуур дара аьлла хета суна, и что для него рекламу сделать, видеть этого человека. Может быть такое, лоьхучунна дика хуур ю, вац вай. Может быть такое. Вахархо, реклама суна ца хета, я суна новкъа дика ду хьуна. И цунна цхьанна вевзина ма ца Ӏа и Фатхьи. И мила ву хаьа, шу вовза а вой, шу чу хьийзаш нах ма бай. Цхьаммо и иштта цо санна подтвердить ца дира, шена дӀаделла долу хаттар дуй. И Фатхьи суна чӀогӀа интерес яра, и стаг хьалхе дуьйна чу ца вогӀу бохуш, дукха хан яра аса ларвеш волу. Цундела догӀу цхьа чохь воцчу хенахь тохара, цхьа шо, ши шо Ӏалашта, буьйсанна кхоъ даьлча иза хенахь иштта вистхиларе, иза хенахь цо дуьйцуш лаьцнера аса иштта, Фатхьи суна вовзуш хилар. Сан дийна делкъахь дац, массо а чу гулвеллачу хенахь, хӀинццалц и чохь иштта вистхуьлуш хеза вацара иза. Цундела лаьцнера и момент. И цо шена, и вовшах хилар тоьшалла дира, и цо Фатхьис ши шича ялийна хилар тоьшалла дира. А так цунна хьалха едда йолу зудий, тудий, судий цуниг Америкехь хилла хӀумаш уьш оццул важный ма дац, вайн хотя иза хиъча дика ду. Но уггар коьртаниг вайн хаа дезаш дерг, цуьнан нохчалла барам бац, уровень гӀазкхийн маттахь даьхча. И мичахь ю? Цуьнан хилла а яц. И вообще ноллал лахахь хилла цуьнан и нохчалла дуй, и багардолчу шен дас-нанас хьабелла болу нохчийн мотт боцург цуьнан нохчаллех хийцина хӀума а ца хилла. ТӀаккха и хьалхе дуьйна и дийца хӀунда ца дийцинера хӀу чохь шайна хуучара, кхуно шайни-шайни хаар бохуш хабар дуьйцуш болу нах буй, цара и хууш хилча, хӀу чохь хьалхе дийца хӀунда ца дийцинера, билгал хӀунда ца даьккхинера хаттар ду кхин сан юха цунна тӀаьхьа догӀуш. Действительно, иштта ойла еш, иштта ду иза, и хӀун бара хьуна аьлча, и хӀун баьхкина обязательно дийца дезаш дац, и таг шайн йишахь каро вара, шайн движение йиш йолуш бара, уьш хӀара жима стаг чу вайтина, лишний раз болтологи шайни, хӀинца шаьш йиш йолуш бара уьш дац, хӀокху чу а баьхкина, йиш йолуш бара уьш, иштта цхьа ойла кхоллало кхара тахана, иштта цхьа муха эр ду иза, цхьа настолько хан яцара, иштта цхьа реклама йина вайн юкъе, иштта цхьа агӀо яц аьлла дац, иштта цхьа дагадогӀу дац, и, скорее, иштта, ас бусалба нах алар, шайтӀан агӀо хилчара ю иза, дац, шайтӀа, и хӀума ву, дӀа ца вайтира хьуна дац, чохь запись йолу, цхьа нани йолуш дац и, нохчий цхьа аьлла ю, и канал ю YouTube чохь. Цу чохь запись йина тӀехь цхьа нани йолуш ю хьуна. ХӀумма ворхӀ ца вайтира хьуна, кхин жизнехь бохур вац хьуна, хӀокху чу угроза дац. И цунна дагадеана хиллехь бан аса вара хӀу, оцу хьо ладоьгӀчхьана гур ду хьуна, запись ю хьуна, чу кхоьссина ду и. Хаттар дац. Бусалба дин ма-дарра тӀелоцуш ша вацара юха оха кега ма виний, вара хӀу. ТӀелоцуш вац цунна, хаа ца хаа дац, хаа ца хууш нах дац, иштта ара а бохий дац. Бай церан, и хӀума дуьйцийча, и хӀума нах ма бай церан, иштта хӀитта шорта ма бай уьш. Тахана цхьа муха эр ду иза, вай цецдийр ю, цхьа даккхий хӀумаш а дац цигахь, ну, иштта цхьа муха эр ду, цхьа тахана нах иштта лардалар дац, эцу хӀуманна тӀехь дац, деза аьлла дац, иштта тӀедеана вай дац, хӀорш шаьш нохчий бу олий, чу а богӀий, цхьа а нохчий хӀума девзаш бац, уьш шаьш хьалаьцна Ӏарбой бусалба дин бохуш иза, цуьнан тӀехь тӀалам болуш бац, уьш и лардан ца хаьа царна, тӀаккха иштта цхьа дукха ойланаш кхоллало-кх, иштта цхьа бес-бесара ойланаш кхоллало-кх, эцу хӀуманна тӀехь дац, иштта. Ламанхо, и мухӀаджир, тахана шозза, кхузза чу йиккхина вара, и мухӀаджир аьлла, чу дӀахӀоьттича, и на горе стоит аьлла, и цхьа автоматом дӀахӀуттуш муха елур яра те, и эшар? И чу ма ваьллина. И далур ду и хӀума? И чу ваьллачу хенахь, чохь дӀайоьдуш оживлённая беседа яра со, я мукъа а вацара вистхила. Ас боху ду, ламанхо, и мухӀаджир аьлла, чохь дӀахӀоьттича, да, сразу автоматом. Ас лар вой. ХӀа, и автоматом ялур яц, и цхьа лато езар ю. Ас лар вой, даима, и сайн гучу ма ваьллина, ян, ИбрахӀимега, Халифега олу ас, и хьалатае, и олу, да, и. Ну, автоматом латур яц и, ламанхо. Далур дац вай, и тхонаш бац, цул гена даьлла дац вай, олу. И чӀогӀа дика хир яра, и мухӀаджир аьлла, дӀа ма хӀоьттина, дац-та хьаллеташ дац. Иза мо чохь цхьана шун, суьйли мотт Ӏамийний, иштта ма аьллина шен коча ван гӀортий хаьа, и сразу чуьра партоле ара оьккхуш ма вай, чохь сацо. Чу ваьккхи, юха сразу тӀе та ю цо, Дела да вай, чӀогӀа, цуьра са оьшуш Ӏаш ло ву. Сан лехар ца луьйш, хӀокху Дийа, сийле, ша дин дийа, важа дийа бохуш цхьа лийха, ца, вуьш дац, и шайн доггали, йима яра хьагуца, дац, и, суна нормально хетийца. ХӀун хета суна, нормально, иш гуш бу, вай лийха ца вуьш, сайн хӀумаш дац, шаьш хьадийца, иш хӀума дац иза. Суна, гина, иш ца хета. Вахархо, Давид саг да, цо цхьа стол тӀе охьа ховшина, къамел дан йиш хиларе, шайн меттахь латтор бара хьуна вай ваша Дала. Ва, аса ма, къамел дац, сих-сих хьуна луьйш ву хьуна со дац, тӀера ву дац, собар дац, и стагехь бохуш дац, хьайн Дела да хьа тӀехьара и дац, мал хьара цо бохуш дац, Дела хьа тӀехь хьуна лоь хьуна со дац. Ну, всё равно, иштта, ю, Дела хьийзош, нийса дерг олу цо, дац, тӀетухуш со хьуна. Ну, всё равно хьуна, леца луьйш ца Ӏа со, лоь со. Всё равно хьан собар вуьцу, суна тӀехь дац. И, селхана аса хьуна дагадогӀу хир ду хьуна иза, да? До Россия СССР йолу хенахь вай лелаш хенахь, армехь долуш хенахь, рубашкехь долуш хенахь, бизнес йолуш хенахь, 80-е годаш ду уьш, старший брат бохуш, я тоже чеченец бохуш, лелаш дацара и нах. Ма ду хьуна. Бакъ ду-кх вахархо. То, что гӀазкхий ховший дӀахӀоьттича, блядь, блядь, олуш къамел ца дайтара вахархо. Хетий? Валлахь, биллахь ца дайтара, а? ГӀазкхийчу кхин гена даьлла боьхалла олуш, блядь, олуш къамел ца дайтара. Иштта постоянно иштта миччахь делахь вай, дац, вайн подмазаться до, я тоже бохуш, дац, иштта. Я его знаю, он мой брат, я тоже бохуш, дац, иштта. Лела, иштта, дац, цхьа разборкаш ела, движенеш ела, бизнес ела, не имеет значения, армия ела, суна, уьш, дац, дукха, ну, уьш вайна хьалха, СССР йолчу хенахь лелаш нах уьш, третий, четвёртый сортехь бара уьш, вай, первый дара, мел меттехь дара вай, армехь делахь, шабашкахь делахь, кечанахь делахь, институташкахь делахь, цхьа кхиамаш делахь, цхьа первый дара кху. А уьш где-то третий бара, та постоянно иштта вайна подмазываться деш хилла уьш. Вайна бовза а бовзара уьш, вай царна, юьхьан бахьаш дац, уьш юххе тӀеийза бара вай уьш, уьш нах боций хууш, тӀеийза бара вай уьш царна лууш хилча дац, вай хьакхета лууш хилча, уьш цхьа тӀеийза Кавказера бу вай. Ну, юьхькӀам ца бора цара, цара, барш леладора цара, офицерашна хьалха, я полици елахь, я милици елахь, цхьа кӀезиг хиларх царах дац, но, хьа чу воьлча дац, цигахь последствия валахь, цигахь цхьа шмир хилар цунах дац, хьуна, иштта хьан тӀегӀерташ хилча дац, иштта под крыло эцар-кх нах бац уьш. Гина хир ду-кх шуна, девза хир ду-кх шуна. ДӀавахар вац. ХӀун ду хьуна хаьа, ладно, толуьйту аша, леттачий толуьйту, етта а йоьттуьйту, вай дай а доуьйту. ТӀаккха цӀанлуш ма дац и кхеран и цхьа дика. ТӀаккха, хетий? Етта а еттара вайн, дай а дайара, ахьа а ахьа, шайн цхьана дотта а доттара дац. Ну, цхьа дика цӀан ца ло кхаге. Ан юкъахь хила, хила, царна массарна гам гайтира хьуна вай, хаа хаийтира хьуна, вешан нах дуьйна, вешан хӀума жоп луш дуьйна, даже армехь доллушехь, иза армехь вешан ёпта вай маца олуьйтуш дац, чу ца дохкийтира вай. А? И офицер валахь, цунах латале чу дохкийтира вай. Вай гайтам гайтира царна, дац, шабашкахь далахь, Россия далахь, миччанахь далахь вай, дац, вешан хӀуманна тӀехь чекхдолуш дуй, тӀаккха, нахана дац, иза тахана, иза дицдина лелаш бу уьш, и хӀумаш дац, нах хилла, гӀерташ бу уьш. Аллах дуьхьа лелийний хьай. Ца хийтира хьуна аса. И хьан яхь дӀа ца ялар дац, и хьан лерина долу хӀумаш. АллахӀ дуьхьа лерина хьан цкъа. Дагадеъний хьуна? Ну, яхь, иштта, баккхийчара гойтина, иштта мегар дац, иштта мегар дац, хьуна бохуш дац, иштта. Хьо нохчи ву хьуна, хьо нохчи ву хьуна, хӀара къари? Сразу олуш стеган и дара, аса дийцира оха чохь дац, арми чу ву со, и 84. Ма вацийтлахь дац, хьайн тӀе юьхьӀаьржа вац хьо, армера хьо юьхьӀаьржа ма дац, и олуш дара обычно. Хьо нохчи вуй хаьа хьо ваханчохь. ЮьхьӀаьржа ватте ма ваьллахь, суна керста нах ма бахкийталахь алар, къалари вара ву. ХӀинца воккха а ваьш дуьйцу, масийтта дийцина, 84 года арми вуьйцуш ву со, ткъа дегара пурба даьккхина, аса иштта арми ваха пурба бахьана дац, арми вуьйр вара со. Къамел дац, арми ваха веза бохуш стаг, арми хила везаш ву, баккхийчара дийцина хир ду хьоьга, хӀун хила веза цигахь, ша вега сан воккханиг вара, жимагӀерг вара, дийцина хаийтина цо. Хьайн дешиш волчу вай, цуьнгара пурба даккха аьлла, да, дехьа чу хьаш вара иза, дехьа кертахь вара иза, кертахь вахана цуьнга иштта, воккха вара иза, дац иштта, нохчийн цӀе йолуш дага алара оцунах, дац. Дага иштта, пурбанца иштта арми гӀур вара со аьлча, хьайна ца вевлира соьга, дац. Хьажал, дац, кӀант. Хьо шайдала вон дуьйш вон, хьо зоьртала вон, хьо товш вон, хьо гӀийла вац вон. Хьуна шадерг дан а хаьа хьуна, шадерг лело а хаьа хьуна. Хьайн кертахь хӀун дан деза а хаьа хьуна, нахана муха накъосталла дан деза а хаьа хьуна, хӀун лело деза а хаьа хьуна. Хьо арми дӀакхаьчча, хьо вуй, хьенан вуй, муьлхачу тайпана вуй ца бохуш, уггар гӀийлачунна тӀехӀотталахь, хьо уггар гӀийлачунна тӀе а хӀоьттина дац, хьо ца лелахь дац, хьо нохчи ву бохуш, ма лелахь. Хьо хьоьгахь товш дац, хьо нохчи уггар гӀийлачунна тӀехӀуттуш ву хьуна, хӀунда аьлча Дала кхоьллина ду хьуна ша дала хӀума аьлла дац, иштта хьехам бина араваьлла. ТӀаккха представлять до ахь, мел веза хилла нах, суна диц боккхий, цӀеллиг а диц дийр дац аса иза. Дац. Мел гӀийла валахь, Дала кхоьллина ву хьуна, цунна тӀехӀотталахь бара соьга. Иштта тӀехӀуттуш дац, сол хьалха берш а хиллера, со иштта, сайн хӀуманна тӀехь дац, иза гӀийлачарна тӀехӀуттуш а дац, и именно арми яцахь, кхечанхьа, всей Россия дац, вай, ша дерриш нохчий ду бохуш бу шаьш, нохчий дац, и ИСО тӀе а хӀуттий дац, и эсхи вала, муьжги вала, и узбек вала, казах вала, тӀе а хӀуттий, йист ца яьккхира вай, дац. Нийсо ца йора вай. И нийсо йо бахьана долуш дац, вай массарна дезаш дацара вай. И суьйлешна дезара вай, вукхарна дезара вай, гӀазкхишна дезара, массарна дезара вай нийсо лелайо вай. И нийсо тӀе а хӀуттий, лата а дара вай, дала а лера вай, хӀуъа а дора вай. Иза нийсо тӀе хӀуттий. Тахана вай бераш юккъехь, вайна юккъехь, дуьйцуш дерг, олуш дерг хӀун ду? Значит, бусалба динехь иштта дуй, бусалба динехь иштта дуй, бусалба дин иштта дуй, бусалба динехь товш дуй, дац бохуш, иштта ду вайна юккъехь дуьйцуш дерг. Селхана вайна, вай дайша дийцинарг нийсо. ХӀуманна тӀехӀотта веза, тӀетовжа веза, Дала кхоьллина ду, къаьстамаш бацара вай, вайна беш болу хьехамаш иштта бара. А тахана ша дерг а перевернуть дина бусалба дин ду, всё, эс тӀе а хӀоьттина, хьуна довзахь ца довзахь, хьо велла дӀавала везаш ву хьо, хьайн нахана дуьхьал вала веза хьо, хьайн дена дуьхьал вала веза хьо, нанна дуьхьал вала веза хьо, бусалба дин иштта ду бохуш дац, и ду хьоьхуш дерг дац, хӀумма доцург ду дац. ТӀаккха и вай нохчаш хьалаоттуш хилча, вай нохчий эцу хӀуманна тӀехуьттуш хилча, чӀогӀа новкъа ду иза. Харц ду иза, нийса дац иза. И однажды, когда был имам, к нему пришла женщина и сказала, ну, как обычно, обезвоживает. Ну, ты или я? ЦӀе закон цигахь ду, пустыня дуй, где воды нету, где это, цхьа шой и озерка эц юххе хууш дуй шой. Оршба, там ба, цхьа бехбеш шой тӀулгаш лехьош дуй, цигахь дика бу уьш. А вай до. Делла, Ӏийса, цхьана хӀуманна хаттар жоп лур дарий ас хьуна? Представь, хӀинца. Вопрос. Тяжёлый дац хьуна, тяжёлый дац хьуна. ХӀинца нохчи ву, нохчи ву. Короче, цо 53 года долуш, 9 шо кхаьчча бер далийна. ТӀаккха тӀехьа тӀулг хьоькхуш, да, цхьа нехан зударий хьабаьхча, хьалаьцча уьш дӀанисбан магош, короче, цхьа кӀур лелош стаг ву. И Далла ваьлча, ну, а нохчи признать вийр вара я? Дела да, аша ма дукха хӀиттиний соьга. Ца оьшу хьуна жоп дала. Ца оьшу. Аша бохуш долу хӀумаш дац, ас признать деш хӀумаш дац, я иштта. Вот, во, во, ма ца оьшу. Аьлла суна новкъа тахана, аьлла чӀогӀа новкъа деана суна, ара ду, хӀун дела аса? Дин чуьра ара дукха хан аьлла дац. Хьо санна дин чохь ма ву со, это. Хьо уже наб ца еш, галвелла хьуна, жимми, да, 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 ас хӀунда боху хаьий хьуна, ас вай тахана аьлла дац, ас вай хаьттина дукха хан яра. Тахана аьлларг ас просто. Боху, хӀун ду хаьий хьуна, и цхьа чу веанарг хьуна гуш ма вай, цхьа а хӀума тӀелоцуш ца хуьлуш дац, хетий? Юха. Не, хӀун тӀелаьцна? Цхьа нохчийн къоман тӀехьа а лаьтташ дац, хьо ца вуьту хьуна, и цхьа ши точка берг вара, бамба а вара, цхьа нохчийн къоман тӀехьа а лаьтташ дац, шайн гӀуллакх хьадеш бу кхара нах. Хетий? И ши точка берг ду, арабский йозанна юкъара ши точка барий цуьнан? Без ши точка. Бац, арабский цхьа дош хууш вац. Ас аьлла, арабский канал чу вара, хьажа, ши точка хӀунда белла цо? Цуьнан цӀе яра те, цхьа ши точка, и, ца ву цхьа. Ас аьлларг цуьнан канал название дагайогӀий хьуна, Ӏийса? Цу чу вале, и мила ву гур ду-кх хьуна, нохчийн къомах и мел везаш ву, да, цу чохь гур ду-кх хьуна цара деш. Нохчийн къомах везаш воцург вайна оьшуш ву. И сан вархӀе да велахь. ЦӀа а оьхуш, хьа а оьхуш, кхузахь цхьаъ дуьйцуш, цӀа бохуш, цӀахь кхиниг дуьйцуш. ЦӀа вахар хӀума дац, аса, шен цӀа ваха веза, дай мохк бу, цӀа вахар хӀума дац. Ас боху, цӀахь цхьаъ дуьйцуш, юха кхузахь кхин дуьйцуш, суна цӀа вахча хӀума ду ца боху. Но лицемерить дан ца оьшу. ЦӀа вахча цӀахь кхузахь болчарна дуьйцуш. Ахь шина декъе дуьйцуш ма ву, аса, вай къам доькъуш ву, тӀаккха, цӀахь цхьаъ дуьйцуш, юха Европехь кхин дуьйцуш бу. Европехь берш, Нохчийчохь берш разный ма бий ахь? Цо, цундела цхьаъ дийца ма деза, Ӏийса, барт хила хӀума дийца деза, кхетий? ЦӀа вахча, Европехь ерш дӀайолла хӀумаш ю бохуш, къамел деш, юха цӀера хьавеача кхузахь цӀахь ерш дӀайолла хӀумаш ю бохуш, къамел деш дац? И лартӀехь ма дац, Ӏийса, дац? ЛартӀехь дац, но цо дийцарх тӀелетташ ма дац, вай дац, вайн вай дуьйцу. Ша верг ву, воцург вац, миччахь велахь. Наполовину беременный олу гӀазкхаша, и дӀавоьдий цхьаъ дуьйцуш, хьавеача кхиниг дуьйцуш, иштта дац. Хезар, хьо гӀазкхаша юкъахь Ӏийна хӀума яц хьуна, вуй цхьа иштта хӀумаш хаьа хьуна цхьа? Хаьа дера, хаьа дера. ГӀазкхаша юкъахь Ӏаш шайна нормально адамаш хеташ Ӏийна. Делахь ца Ӏийна-кх со, цӀахь ца витта дуй, уже цӀера ваьлла дӀавахана со цигахь цхьа. Некъ сискал хӀума карор яц те аьлла дуй. Эццахь цхьа иштта, хӀокху кхачавала нисделла со. Хазахетта араваьлла лелаш вац. Хазахетта араваьлла, царна лелаш вац. Ахьа ма боху делахь, хьо цӀахь ма вара. Ткъа хӀоранна ма боху хуьлийла дуй цӀахь. Цхьа примерно допустимый цхьа вариант. Массарна цхьа средний уровень. Массарна дезарг радикально шена ма хеттара бен хила ца деза бохуш. И ца хилча цӀера а воцуш лелча хӀун нислур ду вай? И дац, и дац, и там, и дац. Чу еана йолу хӀара боьхалла юй, там, хьалха-м цхьа нормально шен лелочо, цхьа хӀума лело, цхьа нормально, цхьа нохчалла иштта дӀадоьдуш дара вай. А потом появился, дуй, нохчалла-м там не то, что там мусор ю, это вообще ничто. Ӏаьрбо яхкера, Ӏаьрбо гӀиллакхаш ду самый важнейший. Педофил Мухаммедо лелийнарг, это важнее ду нохчийн сийлахь долу хӀуманаш. Цара кхочу уьш хӀума йоцурш ю бохуш дац, иштта хьан де дуй, потихоньку и чу а деана, коча оьллина. Хьабохуш бу до сих пор. Ахь ешшиг хьала, ахь эцу иштта чубаьхкина арабизаци хета хьо боху, вай Нохчийчохь дӀайоьдуш арабизаци ю хьо, цундела Нохчийчуьра араваьлла боху. Ахь цунах гӀуллакх хир дуй, къоман ойла еш хилча, хьо араваьлча, наоборот, хьо санна и цӀахь везаш ца хуьлу, наоборот, нохчалла а йолуш, нохчийн хӀуманна тӀехь держаться деш верг ма хуьлу. Ахь ца безар вай? Со цхьаъ ву моьттуш вара со, эцу хӀуманна реза воцуш дуй, со всё равно цхьамма хир дуй, хӀокхара вийна дӀайоккхур ю хӀара, со хӀума йоцу йоккхур дац, и сайн мнение ала дийца. И ойла яц. Цхьа подозрение яра, но делахь эцу подозрениец дуй хьа а веана, хӀокхахь дуй веха, цхьа некъа тӀе а ваьлла, цхьана вахарца, дахарца дуй, хьайн доьзал хӀума а кхоьллина, охьахиъна, делахь хӀинца ламаз, марха дан хан тӀе ма кхаьчча, зудчо дуй, таар ду хьуна хьайн сакъерар юхадаккха, уже вала кечам бе, дан хьалха, хаза дац, ламаз хӀума дан дӀаволавала веза аьлла. Эцунна ойла а йина, дац, иштта Ӏаш вара со. А потом появилось, дуй, кхетам, буй, и Дала иштта къайлонаш гучу ма йохий. Нийса дерг, доцург Дала бу хастам. Ма шо дар дагадеана хьуна иза? Хьан ма шо дар тӀе ойла кхоллуш хенахь коьртачу? Дара ца там, хӀара педофил Мухаммед ю бохуш волу, цунна хан юкъа са дац, и как раз дуй, и возраст. А, хьадийца, Уже бусурба дин дӀаволавала воцуш хӀокху Дала къинхетам бе, хӀара пхьармат ву бохуш вара, хӀара дуй Делан мостагӀа, АллахӀан мостагӀа вуй, хӀокхо гуча а ваьккхина. Цул хьалха цхьа хало ойланаш я ца йора хеза? Ӏийса, Ӏийса, проблема ю хаьий хьуна? И Къуръан дац, а зубрит ца деш, а ма-дарра хьо Ӏамо вури, хьо мусульман тӀаьхьакхойр ву. Кхета, и проблема ю. Хьо и ма-дарра Ӏамо волу ма велли, тӀаьхьакхойр хьо и хӀун ду. Та, и хӀума ца хаьа вай. Например, цхьа деша вац, цхьа хӀума и понятие яц, но цхьа дийцар бен дин ца девза вай. Хьо, ахь зубрит дой, зубрит деш дӀавоьду хьо, зубрит деш, хьо ду цу ца ву. ТӀаккха хьо дӀавоьду. Ну, ахь и хӀун ду хууш, хьо маттах кхета а кхеташ. Оцу тӀехь яздинарг хӀун ду хууш? Имаман тӀе а воьдуш, меттах хьо ца кхетачехь. Ва имам, хьан верзал? ХӀара хӀун ду? Ӏаьрбо ву хьуна, имам теттина дуй. Хезар, 60. И ма-дарра хьуна дойш. Опасно ма ду иза. Ма-дарра хьуна дойш дац, ахь хьо тӀаьхьакхиа воллой, тӀаккха опасно ду-кх. Кхетий хьо, Ӏийса, нохчийца? Хьан вообще дийца гӀуллакх ду аьлла, хьан вон чу вуллур ма ву. Не, Хизаре хаттарш вара со, 63 шо бац со, примерно долуш шайна кхетта ша и бакъ ца хилла там туда-сюда. Со один 63 шо кхаччалц цхьа таг дӀавуллуш чохь хилла вацара хьо? Хизар. 63 ца боху ас, 53 боху ас, хӀара педофил муха. Муха волуш вара, Ӏийса, иштта нийса деш чу даьхкина? 53 шо кхаччалц стаг дӀавуллуш ас боху ду, лаьттах вон стаг ю, молланаш ю гӀоттар ву, ю барт хӀоттар бу бохуш долу хӀума ша простой хӀумаш ма дац. И вообще, да, да, и вай дуьйцуш долу хӀума. Тихан тӀекхаччалц. Ас элира цунах дерг. Ас олу цунах дерг. Стаг дӀавуллучохь хилла, ну цуьнан эццахь вахана ву виъна верг ца гина-кх эцу Хизарина. Хизар иштта ду и? Ца гина, аса 53 шо кхаччалц хӀун деш Ӏийна и бас, и ца кхеташ, и цу Дера Ӏийна, цхьа а велларг юха ца вохуш Ӏийна-кх, цунах дерг ца хууш. Ӏийса, заблуждение, цхьа хӀума, цхьа хӀуманех теша бохуш дуй, иштта Ӏаш хьан воху. ХӀинца хӀара юй дуьненан хан, цхьа мизарный хӀума юй, там хӀара хӀума доцу хӀума дуй бохуш дуй, и хӀума а дуьйцуш дуй, хӀара молланаш, эцунах теша хьан веана со. И ду, и дуй, цхьа бакъдерг хӀума а доцуш, а тахана хӀара АллахӀ мостагӀа ю бохуш, хӀара пхьармато дуй, хӀара долу хӀума хьадийца доцу, вай, хӀара хӀун ду да аьлла, да, иза цхьа. Хизар, Хизар, цхьа хӀума алийта соьга, юкъара ара волу со. Хизар. Ӏийса, хьажа, Ӏийса, хьажал, Land Cruiser хохкуш дац? Хаза гӀарттал дуй, даккхий цӀенош чу хиъна, хӀара дуьне керста нахана делла ду бохуш дац? Бусулба нах иштта балехь лелла, иштта тӀедиллина ду хӀара дуьне, харц дуьне ду бохуш, лела аттам ду дуй? Ша иштта хаза теттина, диканиг даа а дууш, мала а молуш, хахка а ду дера, ду дера, кхечарна хьехам беш. Хьажал, кхин цхьа хӀума а ду хьуна, Ӏийса. Вай хьажа тоьлу чохь хӀинна бохуш, особняк чохь. Стаг дӀаваллар элира-кх. Хьуна бусулба динехь стаг дӀа муха волу хаьий? ДӀаваллар дита, лале дӀавуллуш вуй хаьа вайна, ас бохург ду. 53 шо кхин ойла ца кхоллаеллера, холостое движение ма ю, юна дукха чӀогӀа кхоллаелла, дукха чӀогӀа кхоллаелла, Ӏийса. Хийла вай цӀахь, хьо нисвелла ца велла ца хаьа суна, шен жизнехь ламаз гора вахана а воцуш, молуш, уш, хӀо дуьнен тӀехь мел долу пал лелош стаг тезетахь хилла со, Далла дуьхьал кхин дӀавоьдуш ву-кх и стаг, барам охьа а буьллий, докъа ламаз дечу хенахь, хӀокхул бусулба стаг вацара, ламаз деш варар, марха кхобуш варар бохуш, тешалш деш, стаг латта вогӀуш гиний хьуна? Вайн Дала ма долу, шу ма долу, ас бохург шу. Собар де, гиний хьуна, Ӏийса? Гина суна, дика вара волу, дика тешал де, бусулба динахь дуй. Лицемерий. Собар, собар де, собар де, собар де. Лицемерий. Эцан. Безарца делла долу жоьпана реза ца хилий ца хаьа. Ӏийса. Ӏийса. Эцан делла долу Хизарца делла долу жоьпана хьо реза ца хила моьтту суна. Ша и Аллахьан мостагӀа и гучуваллалц ша тийша а тешаш, дӀалелла ша, ладегӀна ша. Но лаг тоьхна ша, ламаз корта тоьхна хила тарло хьанна хаьа цо хӀун дина. Ну, ша тешанций, ша цхьа гӀийла тешарций дӀалелла хила тарло и. Цхьаверг, и гӀийла тешар доцуш, де шайн маларций бен кхин бала боцуш верг хила тарло. Цхьаверг баккъала теша а теша, дӀалелла хиларг тарло. Тайп-тайпана ду адам ша дерриге а. Маршалла ду шуьга массаьрга. Вай Ӏийса хӀинца хьажахь тысячелетие, вай леш дӀадохкуш, дӀадоьлхуш, вай дӀадохкуш лелийна ду. ХӀинца 200 лет и арабский молла дӀа а хӀоьттина, он и молитву там читает, всё это, и чё получается? Вай дун дукуш хилла-кх, да, тысячелетий. Арабаш чу баллалц. Чу баьхкинчул тӀаьхьа вай къам ца хилла-кх, вай культура ца хилла, вай да, ну, короче, хоронить нас, вообще хоронили как попало, не умели ни хоронить, ни поминать, ничего, получается, да? Князь, ладно, вай вари дай муьлш хилла, ца хилла, и кхин вопрос. Ду тахана данный момент, да? И бусалба дин бакъ ду я дац, ас кхолладелла вай. Тахана вай дерш ду вай. Питай вай вари дай, иш ойла еш хилла, ца хилла, уже разница яц, тахана вайна хьакхаьчча ара дуьне. Вай дуьйцург и дин нийса ду я дац ду. Эда, вай вари дай, хӀара хууш хилли, ца хилли. Может, хууш хилла царна, может, цхьа хӀума хууш ца хилла, цунах цхьа разница яц бусалба дин. ЦӀанлуш я нислуш, я бехлуш дац и цунах. Эда, эц вопрос. Дика ду, Ӏийса. Царах цхьаъ-цхьаъ цӀа веи, Европера цӀа веи. Хьо опер вара аьлла, хьан хӀун бакъо ю и волга дӀа а вига, и тагга цуьнан гӀийла тешар дай, цуьнан иштта тешар дай бохуш, и таг хьийзо хьан хӀун бакъо ю? Эс адамийн шен бакъо юй шен, шайн луъучу лар тӀехь и дӀа, шайн жизнь кхидӀа чекхъяккха? Шайн лаахь тешийла, шайн ца лаахь ца тешийла. Цуьнан бакъо юй и, эц адамийн? Ну, 29. Цуьнан жоп дац, дац и? ХӀокху чохь дукха болчарна деша дерг цуьнан жоп ду хьуна хӀинца. Хьо хьайна цуьнан дала жоп дац, дац и? Хьан бакъо юй и, хьо опер вара аьлла, цуьнан гӀийла тешар дара аьлла. Хьан йиш яц, бакъо яц цуьнан кхидӀа, ваха йиш йолуш вац и. Давным-давно шарӀ болчу дӀавоху еш ву, гӀаьсташна кӀелахь. Тем более церан тагут дӀа а хӀоттадеш цига. Вайн ничего себе, къанвалла цун ваха а. Сразу опер, опер, опер. Ца опер вац. Хьо вац аса, алдарчна бай аса. Хьо дӀакховдийна долу хӀума цхьа а ваха безаш хӀума ду бохуш, и дин хьо тӀе лоцуш вац, хьо и бакъ дуй, харц дуй бохуш, къамел ахь муха до, со тӀаьхьакхуьуш вац со цуман. Просто замыкание хилла хьуна сан коьрта чохь, действительно, боху хьуна. Хьо и дӀа аьлла долу хьайн аят хӀума, и ваха бистки ду бохуш, цхьа а тӀе лоцуш ма вац, хьан хӀун динехь ву хьо вообще, эр дарий? Кху чу хьан чу веана, и ца гира хьуна цхьа государственник аьлла. И вообще шен жизнехь бусалба динан юххе цхьа хьожа кхетта, тӀех дӀо цхьа просто кхоьруш, кхоьруш ваха а хоьцу, цхьа тера лелаш веш бац, субханаллах, иншаллах бохуш. И вообще, ну, понятия нет. Нохчий вуьшта бусалба хетий хьуна, бусалба, цӀена бусалба дин лелош буй нохчий? Ва? Вайн связь дӀаяьккхина сразу, глушит его сразу. Со хезаш вуй шу? ХӀинца хезаш ву-кх, ала, нохчий бусалба цӀена дин лелош. Вообще цхьаъ а вац, вац со. ТӀаккха шу хьаьнца бороться деш ду, ма ца кхета шу? Бороться. Тера лелаш берш бац. И тера лелар дуй. И цхьа вообще метит ду боху. Да, тера ма лела бакъ цара. Нийса бахьана тера ма лела. Не, не, хьан хила, хила ба, эц Афганистане билет хӀума а оьцу. Полностью самолет. Вега ноши шу дӀаволу. ИбрахӀим, ИбрахӀим, селхана, аша хӀинца дуьйцуш цхьа ойла еш дагадеанера суна. Селхана эца арахь, хан ю, ша ара Ӏаш ву со, сайн эца машена пӀелгаш хьоьтту. Юха сан лулахо тӀевеа цига, юха кхин цхьа лулахо тӀевеа цига, короче, хьан тӀегулба, иштта баьчча гуш, хьан тӀегулбелла цига, дац. Короче, цига тӀебаьхкинарш цхьаъ Сирера, сириец ву, цхьаъ Иракера ву, вайшиъ, точно ца хаьа суна, я Афганистанера вала, иштта Сомалера вала ву и шиъ. Короче, бусалба пачхьалкхашкара бу-кх уьш, тӀегулбелла лаьтташ ду тхо. И раз аьлла сайн иштта дӀайса хьоьжуш цаьрга ладоьгӀуш. Сирера веанарг леза хьокхуш батт цӀанйина ю, цуьнан мекх ду цо ваха хецна. Иракера веанарг полностью, мекх ма шайга леза хьокхуш дӀаяьккхина ву. А вайшиъ иштта цхьа хуьлий, цхьа полсантиметра беттехь, иштта маж хуьлу цхьа слегка хьалайолий. Иштта маж чо болуш ву. ХӀара сан лулахо нохчи леза хьокхуш мекх дӀадеш ву, сантиметров 10 маж йолуш ву-кх. И ойла еш Ӏаш ву-кх со, и дин вайна хьадеана махкашкара бу хӀорш дац, и дин вайна хьадеанарш бу хӀорш. ХӀинца ойла еш Ӏаш ву-кх со, хӀинца хӀокхарна чул а дика хаьа те хӀокхунна и дин бохуш, ойла еш Ӏийкх со эццехь лаьтташ дац. И ша болу оцу бусалба пачхьалкхашкара хьабаьхкинарш батош цӀанйиний, мекхаш охьахеций бу, хӀара леза хьокхуш мекх дӀа а даьккхина, маж охьахецна ву хӀара вайниг. Иштта оцуннах ца кхеташ, ойла еш Ӏийкх со цигахь, Ӏийса, и бусалба дин вайна деанарш иштта хьан гуш бу, а хӀара иштта гуш ву тӀаккха. И муха нисделла те, дала, тӀаккха вай чӀогӀа ду те царел? И вайна и цхьа обезьянный хӀуманаш чӀогӀа тӀетаӀийна ду-кх цара, гарзули. Любой турко вац, турко валахь, Ӏаьрбо валахь, дуй? Ӏаьрбо, Ирак, ши истерич, иш уже лелош ма бац бусалба дин, гуш ма ду, савзе бала бац. А Саудовский Аравия иш буй лелош? Дела да, цигахь беш, движение муьцер хӀун ду ца лаьа суна? Саудовский Аравия. Индия сан движение муьцер. Ирак, Сирия. 25 тысяч ву-кх уьш, Ӏийса. Просто семьяга хьажа церан. И ша веб маж тӀекаьӀӀина яшав, даже Арабские Эмираташ амир вуй церан. Сара ма вац маж долуш, Савле Катаре эмир вац, иза ву-кх мекхаш долуш, маж йолуш, да? А вай СМ, хӀинца хӀокхо делла долу хаттар дац, Ӏийса, хӀинца уьш и бусалба дин лелош бац, элира къайца, со гал ца ваьлла. ХӀинца и бусалба дин лелош боцуш болу царна цӀокан чуьра ара а буьйлуш, уммат спасти дан хӀунда гӀерта нохчий, а и бусалба дин лелош боцуш болу нохчий байа хӀунда гӀерта те уьш? Оцунах хӀун эр дара ахь? Мо бара, со машин хир со бохуш. ХӀинца ахь элира-кх и оцу бусулба пачхьалкхашкара и нах и бусулба дин лелош бац элира ахь? Ираке, иштта схьайолу пачхьалкхаш хуьлу, гуш ма ю уьш. Бала бац церан вообще. Да, да, ас цундела бара и, ткъа и бусулба дин лелош боцуш болу, и уммат спасти дан гӀерташ, цӀокан чуьра ара а буьйлуш, и хӀума хӀунда леладо нохчаша? А шайн къоман и бусулба дин ца лелош болу нохчий байа хӀунда гӀерта те уьш? Делла, инса цун. Ца лелош берш спасти бан гӀерташ ма бац, всё равно юкъахь лелош. Цхьа Ӏарб маттахь аьлча, мунафикъал ца го хьуна цигахь, Ӏийса. Лицемерие ца го хьуна цигахь, шалгӀенаш, моттарш леладар ца го хьуна цигахь тӀаккха. Со ца кхета цу хӀуманах хӀинца и нах. Вообще бала бац церан цхьанна динца, цхьанна суннатца, цхьанна ламазца, цхьанна хӀуманца бала болуш бац уьш, кхузахь гуш ма буй уьш массарна а, ас хӀинца эш биттахь, ца биттахь, кху Европехь болу нохчашна гуш ма буй и массо а бусулба пачхьалкхара хьабаьхкина нах. Цхьа редко бывает, цхьа редко пӀелгаш тӀехь багара балла нах нисло царна юкъахь цхьа иштта дин тӀехь бу бохуш. А 99% вообще полный рост дӀахецна бу-кх уьш кхузахь. ХӀокху европейчашал хьера а бевлла лелаш бу уьш шайна луъург лелош. И нах уьш хьабаьхкинчу махкашкахь иштта Ӏаш ма бу уьш, кхузахь хьабаьхкинчу санна цигахь иштта Ӏаш ма бу уьш. ХӀинца уьш спасти бан гӀерташ, вай ца лелош хӀума дац цӀокан чуьра ара а дуьйлуш. А вайна юкъахь хӀинца иштта лелаш болу нах а уьш, цара неӀалш кхайкхош, уьш байа гӀерташ, и хӀумаш леладо-кх вай тӀаккха цхьа. Я шаьш хӀун леладо ца хаьа хьуна цу нахана, я ша и хӀун ду осознавать ца до хьуна цара, я цхьа моттарш леладеш бу-кх уьш, цхьа чӀогӀа бусалба ду шаьш алийта гӀерташ. И тӀаккха оьший те, и Далла оьшуш хӀума дуй те? Делла моттарнаш лелош ю ала гӀар вац цо. Шаьш лелош дерг. Бусалба ду аьлла цхьа иштта. Хьажа, хӀинца хӀокху Европехь, хӀинца хьо араваьлча, хӀинца хьо арахь хилча, ламаз хӀинца деш хенахь, хӀинца и ламаз дан хан хилча арахь хьо нисвелча, примерно боху ас. Дуккха меттигаш ю кхузахь цхьанхьа дехьа а ваьлла, абсолютно цхьанна адаман новкъарло а ца еш, хӀинца хуьлу хьайн цхьа даггара хьо лелаш хилча боху ас, цхьа даггара хьайн Далла юккъе хьайн меттиг лелош хьо хилча, Дела, хӀара сайн Далла юккъехь йолу меттиг цхьа нахана новкъарло ян а ца гӀерташ, я цхьа бале вала а ца гӀерташ, цхьа иштта юьстах а ваьлла, дийр ду-кх ас, Далла гуш ма вуй со, сан кхин нахана со ган оьшуш вац аьлла. Иштта хӀума дийр дара-кх примерно цхьа даггара лелаш волчу. Цхьа уггар дукха адам долчу, цхьа движение йолчу дӀа а хӀуттий ламаз деш ю, и снимать йой, и видео дӀасакхуьйсуш, и хӀумаш леладар, и моттарш леладар ца хета хьуна и хӀумаш? Определённо хӀокхул процент нах хьалоцу эсера судить до. Вай дуьйцург общий бусалба дин, ну, нах буьйцу, нах разный бу адамаш, и вайн. Оцу нах хьан ша долу къам иштта преподнести ма до, Ӏийса. До, оцу гал, например, хьалайна нохчий къам оцу галдаьлла долу, оцу галдаьлла долчу хӀумано хьан дика мел долу хӀума дойуш ма ду, Ӏийса. Гиний хьуна олуш цхьа хӀума ду-кх вай, иттоза ахь дика динехь, цкъа ахь гӀо дахь, и итт довш ду-кх. Оцу стеган дика итт довш цуьнан. Иштта хӀума ца хета хьуна, и цхьа вочу агӀор гойтуш хилчи, хьан диканаш да ма дов оцу нахана вониг бен, хьан даг чу ма ца кхетий чӀогӀа. ТӀаккха и хӀумаш леладеш хилчи, примерно, моттарш лелор ца хета хьуна, и цхьа нахана юккъехь и хӀумаш леладар? Хьан оьшуш ду хьан бусалба хиларе, хьо христианин хиларе, цхьанний бала ма бац цуьнца, хьайн личный хӀума ма ду иза. Бусалба дин коьртачу доьттар ма ду, иза шиш дитта деш ма ду, уже бусалба дин иштта ду церан. Хетар коьртачохь. Там моттарнаш ца хуьлу, бола лело деза моьттуш. Шен дог дагӀа ца дагӀа дӀалело дезаш ду иштта. А вай хӀун деш ду иштта? ХӀу характер, хӀу элацин. ТӀаккха вайна хӀунда реза бац и нах тӀаккха, и царна дӀакхачо гӀерташ долу, вайна реза хӀунда бац уьш, вай дай хӀунда дезаш ду цара? Олар вай муха ма боху. Вайна хӀунда реза бац, вайна хууш ду, Мурад. Юкъавоьртар вара со, маршалла ду массаьрга. И лицемерие, эца бусулба нахехь хӀунда хуьлу те кхеташ вац со. Эца бусулба динехь лицемерие ю. Оцу цӀена хӀума хӀоттийта дезаш, Далла хьалха, нана хьалха, хӀунда ю те эца бусулба динехь лицемерие? Ма-дарра дӀа ма кхачаде бах ас, яьни, ма-дарра дӀа ма кхачаде бах, ца мега шуна, ма-дарра дӀаде. Ветеран, лицемерие адамаш дукха ю. И керста нах хӀунда ца лелайо те, кхечара хӀунда ца лелайо? Ну, эца бусулба динехь заложенный ю, и бусулба динехь и лицемерие заложенный ю. ХӀунда аьлча и бакъ дацахь, бакъ ду баха дезаш ву, и боьха стаг цӀанван везаш ву, хьо цӀена хӀума хӀоттийта гӀерташ, хьо бусулба стаг ву бохуш, иштта хӀумаш лело дезаш, и лицемерие заложенный ю изначально. Питаш бу заложенный. Доцург ду бохуш, и динехь заложенный, хьо кхечу динехь волу кхечанхьа хьуна цига имаш дац цигахь. Хьо вег ву хӀокху динехь, и заложенный, мел бух гуш ду вайна. Хьуна Ӏийса накъостий безара. Хьо бусулба ваша гой, вай бусулба вежарш хьо Ӏад витина. Хьуна гӀо дан дезаш бара шен дин лардеш. Хьуна хьайна хала ду, тем более дин цӀена хилча. И дин цӀена хилча. И дин цӀена хилча, хетий, и цӀена хилча хьуна лардан атта хир дара. ТӀаккха и боьха долу дин хьо цӀандан гӀерта, но гӀуллакх ца хуьлу-кх, юха ца вала гӀерташ валлара хьо. Цунна хьо хӀокхо нийса а ца хета, хьан бусулба вежарий бара кху чу а баьхкина шайн дин лардан дезаш. Но церан дийца хӀума дац. Царна дика ца девза олий хета суна, нагахь суна гӀо дан ца баьхкаш. Лицемерить дан дезаш ца хуьлу хӀинца, допустим, вай лецӀа, вай таг дӀа муха вал ца хаьара, хӀара ва ца хаьара, хьадисарехь нохчашна арабаха хууш ца хилла. ДӀавалла хууш ца хилла. Арабаха ца хууш хилла нохчий. Иза хӀинца цхьаболу нахана моьтту вай арадахар бусулба динера хьаэцна ду. А бусулба динехь ара муха оьхуш хилла хууш ма ду вай. Вай цхьа и хӀумаш хӀунда дуьйцу вай? Нохчий арабаха хууш. Лулахош чу муха ван веза? Мел долу ха хууш, мел цхьа ма ду нохчий. ХӀинца хӀунда дуьйцу вай? Бусулба динера ду бохуш хӀумаш. Хьо жима кхетам болуш ву, ас боху гудар, хӀа? Хезариг. Ша воккха хилча тӀаьхьа а бара со 50 чем-то шо долчу хенахь. Бакъ ца хилар. Ас тӀа бара, хьо хьан дуьйна тӀа таг дӀавуллуш гина йон бац, веллаг. Юха денлур ву боху, это не шутки бац. Хетой, забар яц, это ца уже ойла, хан ма яра. Цигахь Хизри бехк бац, Хизрам хьалхе тӀехь хир вара. 10 шо кхаьччи, 15 шо кхаьччи хир вара, и динехь пича ца буч, ма дара дийцинехь, хьо кхиъ хир вара, со кхиъ хир вара. Со кхиъ хир вара ма дара. ХӀара эгӀош беш уьш тахана тӀехь кхиъ хир бара, и ма дара дийцахь, тахана галбаьлла боьлхуш бац уьш, тӀехь кхуьур ма бара, дин ма дара дийцахь. А цига наоборот, дуьйцу дела, уьш ма бу галбевлла боьлхуш. Хизри бехк ма бац, кхоно тӀехь кхиар. ХӀунда аьлча и ма дара дин ца дийцора, цундела таг тӀехь ца кхуьу. Хьуна мел йолу метте хьалагӀаьттичи, вижчи, мел йолу агӀор хьуна пича буч хилча, конечно, хьуна цхьа альтернативная информация ца хилча, хьо тӀехь ма ца кхуьу, Хизри бехк бац. Тахана хӀара пича буч болу, хӀара молланаш массара хӀара Хизир витахь, Хизир тахана тӀехь кхиъна. Эц бисина болу хӀара галбевлла боьлху нахана хӀун ду вай, цхьа Хизир ма вац вай вуьйцург. И тахана хьуш болу нах буй, тахана цул баккхийчу тӀехь тӀе а ца кхуьуш. Видите, вот и ду вай дийца дезарг. Хизри тӀехь кхиъ ца кхиъ. Милли тӀехь кхуьйру-кх ма дара хӀума диччахьана. А буьйцу мел ду хан, ца тешаш берш мел дукха бу хан, вовшах кхоьруш признать дан. Ша бусулба бу бохуш, теша а ца теша, бусулба динехь. Вай заложенный лицемерие, бусулба ша вацчехь ца тешехь, теша ву боху деза. Динехь яц иштта, адамаш ду иштта вай. ХӀета адамаш ша воцучохь ву моттийча бу. ХӀета. Кхечанхьа хьо лицемерить дан дезаш ма ца хуьлу хьо кхечу меттехь. Ну, бусулба динехь хьо лицемерить дан дезаш хуьлу, субах кхетий Ӏийса. Хьо кхечанхьа дан дезаш, вукхара тебя не заставляет лицемерить. А бусулба динехь хьо дан дезаш ву, субах кхетий хьо. И ду цундела бусулба динехь лицемерие заложено ю, кхечанхьа никто тебя не заставляет лицемерить. Со бусулба вуй, керста вуй бохуш хьоьга требованеш еш цхьа а вац. Цигахь ша хьо мила ву хоьттуш вац. ХӀокху Европехь кхечахь муьлхачу динехь ву, но хӀара бусулба дин ду хьан мел долу тӀаьхьадаьлла, хьан хечийча хьоьжуш, хьан маьнги кӀел хьоьжуш, хьан доьзал чу гӀерташ, тӀаккха эцу нехан шен личный жизнь чу гӀерташ хилча, шена ца луъу дера цо лицемерить до цо. Цо уьш дийр дацара ша Ӏад дуьтуш хилча. Но хӀара динна мел йолу агӀор хьуна урс эцна, тапча а эцна. Хьо хӀара ца хилла, хӀара дийр ду, важа дийр бу, тӀаккха эцу стага лицемерить до, эцу динехь заложенный ду. Хьо маьрша Ӏад дуьтуш хилча, эцу стага лицемерить дийр дац, шеца доцург хьо даккха гӀерташ ца хилча, и стаг Ӏад а, цу бахка хетий хьо? Но эцу динехь ду и заложенный лицемерие. Ас хьо дуьйцучун смысл хьо тӀехкхехь. Ӏийса, хьажа хӀокху кхин христианаш бац, католикаш. Цара оцу хӀуманна перешагнуть дина 200, 300 шо хан. 200, 300 шо хьалха, примерно, жӀарах тешаш волу стаг цӀера тӀехь вагош хилла. Хетий хьо? ХӀинца муха боху бусулба нах, бусулба дин чуьра араваьлча, корта муха боху, иштта движение еш хилла. Иштта кхара перешагнуть дина 300 шо хьалха. Вай хӀинца старый хӀумаш тӀе дӀадоьлхуш ду. Ӏийса, цхьа а мер ду, хьафизаш бу-кх вай цӀахь шортта. Оцу хьафизаша 300, 400 хан еза бара? Еза, дера еза. Дера еза. Хьажал, вай хьафизаш бу-кх цӀахь шортта чекхболуш. Хьуна дика ма хаьа, я харцдерг ма дийца дӀа. Цара доьшург просто зубрить деш ду-кх, шаьш хӀун доьшу ца хууш. И шаьш хӀун доьшу хууш. Хьажал, шаьш хӀун доьшу хууш, и шуна ца Ӏамабо аьлла хета хьуна. Делахь, шаьш хӀун дуьйцу а хууш, Ӏамо хан еза цигахь. Хан а еза, тӀаккха шен ца Ӏамабо аьлла хета хьуна. Дукха бен гал ма бу. Ӏамабо аьлла хета хьуна. И Ӏамийнарг вац ши переводом, Ӏамийнарг, хӀа, и тӀаккха уже хӀара иштта дуй, вуьштта дуй бохуш, вопрос долу тӀаккха. Вот, вот, вот. Ӏийса, аьлча, цхьа мер дара ас. И цхьа хан еза аьлла. Цул еза, мича йода хууш, 10 километр волий ду, мича йода ца хууш, 100 километр дӀайоьдучул дуй, хан йоьдучул бац, развелла. 10 километр волий ду, мича йода ца хууш, 100 километр развоьдучул бац. Цул хьайн тӀехьа кхуьуш, жима Ӏамийна Ӏамадар, хӀун ду-кх, хӀун Ӏамийна хууш, хӀун пайда бу, зубрить дина, хӀун юьйцу ца хууш, дац, цхьа смысл ма яц цигахь. Гучудолу, ветеран, йиш ма яц, гучудолу, тӀаккха хаттарш кхоллало, цо хьан ма бахе, тӀаккха гал волу бах, гал ца волу, ма-дарра девза Ӏийса, кхетий хьо? Кхераме жайнаш бу. Маршалла ду шуьга. Кхераме жайнаш. Ӏийса, пример ялае ас хьуна. Со медресе доьшуш волчу хенахь, иштта Ӏамочу хенахь, ас почти джуз бен ца Ӏамийра, тӀаьххьара джуз дуй, 30-й. Сан шича полностью хафиз ву, и дагахь Ӏамийра. Результат гуш ю хьуна. Да. И баккъа, суна олу, Ӏийса, Ӏийса, хьажал, ахь суна олу, со ворхӀ шо кхаьчча хенахь дуьйна Къуръан Ӏамийна ву хьуна, дац, кхетий? Хьо чохь болу нах иштта, лартӀехь боцу нах бац хьо. Кхеташ вуй хьо? Собарний цӀе Ӏамош берш лартӀехь бац, бах хӀинца, наоборот, ворхӀ шо кхаьчча. Хьалхе Ӏамо ма-дарра девза бах, зубрить дина бах, тӀехь кхиа бах кхузахь, Ӏийса, тӀехь кхиа бах, хӀинца ца кхуьуш, тӀехь Ӏамош берш бу, тӀехь ца кхуьуш, и ду вай дуьйцу. Дина бац, зубрить дина бац, зубрить дина бац. Хаьа суна, забарш вара ас, ветеран. Со тӀехь кхуьуш вара, цо хӀун бах, хӀун ала гӀерта дикка хаьа. Эцал хӀуманна тӀехь ца кхуьуш ма вац. Ца кас, цундела хьуна накъостий беза бара, хьоьца къуьйсуш дац вай. Накъостий буй, да, ветеран, суна эхшарахь цхьа да вуй, оцу чохь цхьа Султан вера, и аша микрофон дӀа а йина, цецваьккхина. Султан Ӏаддита веза, Султан Ӏаддита веза. Иза хьоьца вацара. Хьуна, Ӏийса, накъостий беза, действительно, хӀунда аьлча вай хьоьца къуьйсуш дац, вай дин дуй, динца къуьйсуш ду, динца, динца хьоьца къуьйсуш дац. Эти, хьуна накъостий беза, шун ца боху ма, шайн бусулба ваша Ӏад давийтина нийсо ма яц цунна цара лело. Ӏийса, и Султанах хьо дӀа ма ветталахь, и санна верг дац хьуна, йоӀ а, яла а дац, иштта Делан зала дахьаш бохур болчарех ву хьуна. Чу это опасный так губа, это? Эм до, аш дукха прошлой, корта хьайра а болуш, хӀун дуьйцу а ца хууш, олар иштта вацаре. Ша хӀун дуьйцу, хӀун дика хаьа хьуна, цуьнан аудио хезарий хьуна? Цуьнан аудио хезарий хьуна, ша хӀун дуьйцу, хӀун дика хаьа хьуна цунна? Эцал галваьлла ву аьлла ца хетара. Аса примерно уже тӀаьхьа ву аш ву бах. Цхьацца цо мегаш ду аьлла хӀара ду-кх цо. Бусулба динахь мегаш дерг шена мегаш ду аьлла хӀара ду. Шича яло мегаш ду аьлла хӀара ду, я жима йоӀ яло мегаш ду аьлла хӀара ду. Но нагахь галволу аьлла бац. дукха къийса йолуш, я дукха хабар дийцича, деш тӀехь гал ца волуш ца вуьсу, иштта ма вацара аьлла боху аса. ХӀинца и Мухьаммад Вали, и обычай ю хӀинца, и кегий бераш дара, и Ӏарбой хилла аьлла хета хьуна обычай, или Мухьаммад веача цо юкъаяьккхина аьлла хета хьуна обычай? Муха хета хьуна цунах? Хьайна хетарг алахь. Суна Ӏарбой хилла аьлла хета 100%. Бера, хьажал, хӀинца ма-дарра дийр ца ду вай. И 9 шо кхаьчча бер дала дара. И цигахь 8 хила йиш йолуш ду, 7 шо, хӀунда аьлча 9, 8, 6 шо кхаьчча цунга хьежахь, и обычай Ӏарбой хилла, хьуна накъостий безара, хӀунда аьлча ахь цхьамма аьлла ца аьлча, цара ала дезаш дарий, маситтам. ХӀунда аьлча ахь цхьамма аьлча как-то не то хуьлу, хьайгара ахь аьлла санна нислуш хуьлу. Маситтам аьлча цхьа бусулба наха дош санна хуьлу. Ахь хьайгара аьлча иштта галвала йиш ю, хьайна хетарг аьлла йиш йолуш. ХӀинца и Ӏарбой обычай хилла бара я? Элира я, Ӏарбой обычай? Лелош хилла, и церан хӀинца лелош хилла, и церан шай Ӏадат ду-кх иза шай. ХӀинца хьажал, хӀинца иза Ӏарбой Ӏадат ду. Иштта дуккха Ӏарбой хӀумаш ду цигахь. Ас хӀунда бахьа, ас хӀунда бахьа, ветеран? Хьалха, пророк ве, вай нохчий дац и хӀума, вайн ван веана, хӀинца дуьйна дӀа 7 шо долу йоӀ яло мегаш шу шуна аьлча. Цхьамма дац и тӀелоцур вац. Цара а лоцур вацар бац. Цундела ас хӀун бахьа хьуна, и Ӏарбой обычайш юй? И вали цо юкъаяьккхина, бусулба дин обычайш яц уьш, значит, это арабский обычай. Дин Магомедца дена ду, бусулба дин. Но обычайш арабский обычайш ю уьш. Вайна уьш динехь дуй, мегаш дуй бохуш, вай хьуна, вай Ӏарбой обычайш. Цара лелийна и Магомед вали рабство хилла ю. И рабство Магомедца юкъаяьккхина ма яц, яций? Яц. И вали хилла ю. Зударий бохкар, хьийзабар, мел долу Ӏарбой хилла хӀума ду. Магомедца юкъадаьккхина а дац. И Магомедца и рабство запретить динехьара, Дала ваийтина ву аьлла, иза тӀаккха цо динарг доккха хӀума хир дара. Кегий бераш дара, Дала дара. Цо запретить динехь, дика хӀума хир дара, хӀунда аьлча тахана гуш бу вайна. Цо цхьа чомма шаьш кегий бераш далош Ӏаш бу уьш, хӀунда аьлча Магомедца ялийна бохуш. Цо и запретить динехь тахана, эцу кегий бераш тӀехь харцонаш лелаваьлла хир дацара, жима йоӀ къа ду, 7 шо кхаьччи хьаьнге бере дӀалуш хир, и бераш леш ду. ХӀара дундук юй 7 шо кхаьчча, хӀун леладо цо, жима бер хьийзадо цо. Цунна бер ца дало. Цо динарг дика хӀума дац, цо цхьа а хӀума юкъадаьккхина а дац, шайн арабский обычайш ю цо хьалелийна. А вайна и дин ду бохуш хьо со эгӀавеш ву. Хетий? Вай хӀара арабский обычайш лелош ду, тӀаккха цундела и арабский обычайш лелийча, нохчий волчуьра дӀаволу. Хьуний, суний бусулба динехь ду дац. И дин дали, эцара лелийнарш ду, хьо со эгӀавеш ву. Со эгӀавай ца лаьа суна. ХӀунда аьлча сайн гӀиллакхашца, гӀуллакхашца ца догӀий го суна. ХӀунда аьлча со эцу хӀуманна тӀаьхьакхиа гӀерта, хӀара-м дац цхьа динехь, хӀара-м дин дали, Ӏарбой хилла хӀумаш ма ду. Со-м эгӀавеш ма ву, хӀунда эгӀавеш ву те? ХӀунда аьлча иштта эгӀийта со кхидӀа лело атта хир волу дела бохуш дац. Ахь ойла йо. Суна со эгӀо ца лаьа, бун чохь дан хӀума дац бац. ТӀаккха со бун чуьра ара волу. Со-м эцу бун чу юха гӀур вара, но суна цхьа хӀума хаьа. Бун чу воьдург, чу воьдуш, юхане тӀулгана вахьте, тӀулгана вахьте, аша бун чу ца воьду бан, тӀулгана вахьте, суна ца лаьа. Делах со тешаш ву. Но бун чу воьдуш волу тӀулгана вахьте а воьду, и мел долуш сан тӀелаца деза, суна ца лаьа, тӀаккха бун чу ца воьду со. И Ӏарбой гӀиллакхаш ду аьлча, дӀадоьрзуш ма дац и, Ӏийса. Иштта дӀадерзор дарий оцу Къуръан чохь, как разводиться с теми, у которых ещё дни не наступили женские, тӀаккха, я оцу аятан хӀун до вай? Со схьа хӀума цӀандан гӀерташ вац, со деш стаг ву, суна иштта делахь а, со деш стаге хатта дезаш хӀума дуй суна хӀинца, я ду, я дац ца хаьа цигахь. И кегий бераш дала дара, и хӀума. Иштта го ма дара, эр ду дац хаьа, Ӏийса. Деш стаг ву, хьайга ма дара дуьйцур ду дац хаьа. Шайн доьзалш хилча, бераш хилча, йижарий хилча, шичой хилча. Вообще, хьуна, Ӏийса, тамашийна ца хета хьуна. ХӀинца, к примеру, ахь бохург бакъ хуьлуьйту вайшимма, Ӏарбой гӀиллакхаш хуьлуьйту вайшимма, бераш дала дара. И бераш дала дара, оцу Къуръан чохь магадеш хилар, и церан гӀиллакхаш царна ма чӀогӀа нисделла ду и Къуръан. Цаьргахь долу вон хӀума дӀа а доккхуш, дӀа а дезаш дацара. хаа дезаш ду и, байсам хатта дезаш ду и. Шу ма хӀун олу цунах, деш Сам хетта дезаш ду аьлла ца хета суна, и вайна, Ӏийса, и хӀума цхьаьнгге хетта ца оьшу стагана шена хаа дезаш ду аьлла, хьало мел долу молле хетта дезаш, дечу вай галдолу, эца молло пич шуч галдаьлла хьал, суна цхьа хӀума хаьа. Дуккха хӀумаш молле хетта ца дезаш, шен стагана хаа дезаш ду, ша нохчи вала. А молла бусулба дин дуьйцуш стаг ма ву цо, бусулба динехьа дуьйцур ма дуй, молле хӀунда хоьттуш ду вай, хӀумаш дац. Ӏарбой хӀумаш дац, до, цара лелийна дин даьлла хӀумаш молле хатта, цо шен ма-дарра цо пич буттар бу ца хаьа вай. Вай мел долу молле хетча, и ма ду вай галдаьлла, эца молла дуьйцур ду, сено аса и мегаш ду дац, по-любому ца. Бераш, мегаш ша муха хуьлу иза вообще суна ца, мегаш ду аьлла, ду аьлла ца хета суна динахь. Таханлерчу дийнахь заинтересованное лицо ю Ӏийса. Ахь цуьнга хаттарх, бакъдерг, цо хьоьга бакъдерг дуьйцур ма дац, ладогӀа со барденца мысль закончить йайта. ХӀума лачкъийна волу стаг а дац, ахь лачкъийний аьлча, цо хьоьга бакъдерг хьаэр дуй. Иза хьал ма ду ахь цигахь дерг. Мулла является заинтересованным лицом. Таханлерчу дийнахь хьуна хьайна доступ ма ю, словарь ю хьуна, электронный переводчик, машинный переводчик ю хьуна, любой аят хьа а диллина, любой дац дӀадеша йиш йолуш ма ву хьо. Не будь таким беспозвоночным. Деш стаг, например, со деша вахана, со деш стаг ву, со раз аьлла, стаг мегаш ду я дац, соьга хаьттича, Ӏийса, ма ду и мегаш. Цо нормально ду эр ду, цо и нормально ду эр ду, ахь хӀун эр ду, цо эли, а молле хатта гӀерта цу, молле тӀе а вахана хаттийна цо. Тебе важно, молло ала, цо динарг къобалдан волуш ма вайо. Цо хӀан-хӀа ала, ахь цо аьлла, цо тӀехӀоттаяр. Ахь цо нормально ду олу, ахь хӀун заключение йир ю ахь? Ахь цо хӀан нормально ду аьлча, хӀун заключение олу? Заключение. Нормально ду ала. ХӀун йир ю цигахь? Ненормально ду эр ду, кхин хӀун эр? Ва, хьайн заранее, и ненормально дуй гуш хилча, хӀунда оьцуш ю цунга и хоьтту? Хьуна цхьайна ца гойту, молле а ца воьлча, и ненормально хӀума ду, хьо цунга и хаьттича, значит, цо хӀаъ аьлла, хӀаъ аьлла, и коьрта чу лаца дезаш воьдуш ма ву. Со цо хӀан-хӀа бохуш, хӀаъ бохур ма дац. Со тӀе а вахана, ас оццуьнга, ас бусалба динахь 8 шо долу йоӀ яло мегаш и хӀума дуй аьлча, цо дац ала ма лаьа суна. И ду ас лоьру. Цо ду ала. Бусалба динахь лелош гуш дац и, Магомедс лелий, массара шайхаш лело мегаш ду боху. Гуш дац, ветеран, и лелийна бахар элар ду и бац. Гуш делахьара и тӀаккха. Маршалла хуьлда шуна. Марш ву, ялийна, Нохчийн моллан тӀе вахча хьажа, нохчийн моллан тӀе ур вай чекхдаккха хьуна. ХӀинца хьуна Ӏаьрбийн молланаш дуьйцург. Пхьармате хатта, как независимый эксперт, цо хьадуьйцур ду хьуна ша дерг 100 ая, хӀун эр, 100, хӀун эр шу, уьш ялош, массо а ма далош. Шен цӀераш царний, фамилиш царний. Ветеран, хьо хезаш вац суна, если что. Делла, чу ладугӀу ву со, ши динний, ца динний, хӀумаш дуьйций. Со радикалист. Я вообще, Ӏийса, вопрос, проблема, Проблема ю, ай шун. Ахча даккха болх бан безар, и юкъо ю. Болх ца беш, ахча даккха вариант яц, и дуккха безар. Кхин цхьа проблема яц. Ӏийса цӀагӀа ву, цунна хӀума ала йиш яц, ши Ӏовдал вац, никогда хӀара дац. Ищите проблемные и дискуссионные темы, в которых есть разногласия. Оставьте эти дискуссионные темы учёным и обладателям знаний и не поднимайте их среди простых мусульман, поскольку простой мусульманин не понимает эти темы. Простой мусульманин хочет лишь, чтобы ты побуждал его совершать молитву, выплачивать закят, поклоняться одному Аллаху. Это то, в чем нуждается простой мусульманин. А поднимать среди простых мусульман вопросы, которые приведут их к взаимной злобе и ненависти, это из деяний шайтана. Шайтан желает разобщить и разъединить мусульман. Таково мое наставление каждому, у кого есть страница в интернете. Будь призывающим к благу, будь ключом к благу и не будь ключом к злу. Не становись причиной споров и разобщения. Таково мое наставление каждому мусульманину, которому Аллах Азза ва Джаль даровал известность и у кого есть страница и много подписчиков. Ма хаза дуьйцу, дуьйций? Иштта я боца Ӏийса санна. Ма хетта боху Ӏийса. Хьо доцург ма хетта боху. Хьайга аьлларг деш. Иногда мне сами братья дарят мне розы на праздник. Букет очень хороший. На днях я был на умре, и братья-чеченцы смеялись надо мной, что я подарил им розы. У ливанцев это норм. Вот мой зять пришёл ко мне, муж моей племянницы, и принёс. 18 шо хилла бохуш спорш ма юй вай, нохчий дешна 18 шо хилла цуьнан волуш хеза суна, аша вара 8 шо хилла бан. Спорш яц, буьтуш бу нах, буьтуш, бусулба нах буьтуш. Буьтуш хилийта, да, буьтуш, буьтуш буш хилийта вай дика ду. Цуьнан 8 шо долуш хилла, ну вай 18 шо дара боху, хӀунда аьлча и уже вай тӀаккха признать дар ма ду, и ненормально хӀума ду, и 8 шо долуш. Цхьа вопрос. Вай ца боху, юха тӀаккха вай ца боху, хьабеана сунна ду, сунна чохь. Ӏайшат ша аьлла, ши маца ду, маца яхна, маца хилла шайн близость. Нормально дац иза, хӀунда аьлча цхьаммо цхьаъ олу, вукхо хӀун олу, шина цхьа гойту. Нормально ду сан бах, Ибрахим, ма гайта видеош. Ас бохург ду, вай дешна хатта цара 18 шо хилла олу цуьнан. Хедо. Цара и хӀунда олуш ду? И 8-9 шо долуш ялаяр ненормально хӀума долан дера олуш ду цара и бах ас. Хедо. Даже если ей было 6 лет, 7 лет, без разницы. Даже если ей было 6 лет, 7 лет, без разницы. В исламе дозволено брать в жены, да, если она маленькая, на руках у отца, и понимание женитьбы в исламе, это не так, как, например, у, как ты сказал, неверующих людей, только лишь удовлетворение низменных каких-то физических своих желаний. Нет. Хьал иштта ца дуьйцура, Ибрахим, ас боху, тахана муха дуьйцур ву. ХӀинца уже хӀара кхечу алаца нисдагӀаьрша ву и уже шегара. Бусалба динахь зуда ялаяр иштта. Вайн зуда ялаяр дац и боху уже. И нисдагӀаьрша ву и. Цунна дӀа йиш юьйцу, къамел йоккха тентак йогӀу, накъостий, иштта ваха а хиъна. Иштта хьайгара на ходу придумывать деш дийцина, вообще йоккха дебил ма ю. Просто кху дуьнен чохь дӀахеза шиъ цхьа нохчаш, когда на руках была, выдавали замуж. Ну, это низменные, как у неверных, там, вещи какие-то. Дела, ма йоккха хьовдале. Ас ма боху, хӀинцалц дацара 18 шо хилла бохуш дуьйцуш хьуна ца хеза вай? Да, на 18 шо хилла олура-кх вай дешна хаьттича. ХӀокхо иза ма ца бахи, хӀокхо. Иза ца бахи, ас хӀун боху, хӀинца кхечу агӀор кегош ву и. Ас и 18 шо хилла бахи. Хьо санна волчаьрга вопрос ца далийта боху, 18 шо, 18 шо долчу хенахь, йисана Ӏаш ю уже, велла и цу хенахь. Ей было 18, когда он умер. Да, ас нохчаша боху бах, ас и яр яцар ца дуьйцу вай. Нохчаша 18 шо хилла олу цара. И хӀунда олу, и 8-9 шо хилла боху уже нормально хӀума доцан дера ма олу иза? А, Ӏийса, дукха ца олу и нохчаша, бусулба нах олу иза, иштта жимма Ӏовлуш стаг лардеш. Бусулба нах цхьаболчара 9 шо хилла цара проблема яц бах. Иза нохчашна тӀе нохчаша ца олу иза. АстагӀфируллах. Ай, цхьа по-другому эр дерг мела ваха. Цхьаъ вац. Ӏийсас никогда эр дац, и полный дурак яц. Цигахь опуститься ниже плинтуса. ТӀаккха нападкаш ма ей. Чо мила ву ца а вен, иштта аьрдалаш. Руслан, хӀун ца вашу, доккхум. Ца, Руслан, мотт ца жин, разница дийцан, йоккха дурак ю тӀаккха, реза волу. Ца дурак яц, уггар воле, хьайн кхетам болуш ву вай. Хьаьнга ву дурак ю боху? Соьга боху. И цо нийса кхийта, иштта ваха цо. Аллах, дурак яц хьуна, аз аьнчо, а загбон бин боху. Хьан тӀе ала, иштта дац, ваьшта дац аьлли. Опустить вернух ниже плинтуса, да. Пайда боцуш, сан дуьйцуш ду. Цхьа жима дуьйцуш, Руслан, цхьа жима дуьйцуш ца кхеттера иза, хьо иштта юха иза сразу, иза нийса ца кхетта, ахьа хӀун дуьйцу, хьо кху чохь мила ву, цундела иштта аьлла цо юха. Ма олуш, цӀахь эр дацара олий. Эр дац те цӀахь долу хьал вайн массарна хаа дера. Цхьа а Ӏовдал ма ваций. И цхьа алица сразу что так, я не пойму. Вот как не, хӀинца со, например, маьрша нахана юкъахь Ӏаш ву, ас маьрша волу дера дуьйцу и хӀума. Иштта вай цӀахь берш нохчий бу, иштта со сан маьрша бовлий, Руслан, дукха вахарг. Цара эр ду хьуна, шеко яц хьуна иза тӀехь. Ай, 2000 более, более, ца более, цигахь гуш дерг, ты же видишь, что там творится. Хьан ала, цхьа хаттар дан, цара котам бун чу а воьллина, опустить дина, дӀахецар ву-кх нахала ваьккхина. ХӀун дийца хьо? Ай, цундела дуьйцуш ма дай ас сайн таро йолу де тахана, и вай цӀахь беш иштта маьрша бахь. Нагахь санна Ӏийса саннарш буй иштта, и бусулба дин защищать деш, уьш кӀезиг болий вайн юкъахь, вай цӀахь беш маьрша бер бу шуна. Иштта дӀадуьйцуш ма ду иза. Аса ма хӀун бах, Ӏийса никогда эр дац, шига полный дурак яцахь, иштта дацара и, даш дацара и. Цу юкъе лелаш ма вуй. Царна юкъе лелаш ма вуй. Нийса бах. Ӏийсага хӀума ала ма ца боху вай. Ӏийсага Ӏад ийчарна хӀума ала ца боху. Ӏийса дискуссия олу, цундела цунна дуьхьал. Вай, Ӏийса, Ӏийса Ӏад ийча олу. Ӏийса санна болу цаьрга элла вай. Руслан, Ӏийса бехк бу, Ӏийса, сан, хьан дӀаволлан, со дӀаволлан вообще. Ӏийса бехк бу, шена ховшше, шена и вопросаш телаг йолчу ховшше ван а вена кхузахь Ӏаш ву. Ӏийса бехк бу. Шен ала йиш йоцург, цунна хаа дика, хӀун ду, мила ду. И бу цунна бехк. ХӀун деш ву, я не пойму. Вай кху чохь, наоборот, абсолютно, я хьагӀош волуш чувел вара, сразу эсла доьлху шу, просто хӀун деш ду шу, могуш паргӀат хӀоттахь. Аш эш такой, ас юкъа вала со. Хилаг кху чохь керца вон дел. Хьан коча вала, со хьан вохуш, сразу самукъадолий. Кху со хӀун аьлла, вай оцу цӀахь болчаьрга, наоборот, цхьа подойла косить деш, кху чохь даже ле а мегар ду бохуш, Ӏаш ву-кх со, например. Юра, сел цхьа вай веана, вайн лийча. Шен ваг тӀехь тельняшка шен кхетий, короче, дӀавела, вообще дӀаелла хӀума ю. Цо аьллачул кхин иттуза боьха дага волий, цхьа вон эр тосу. Иштта ма деза, ша бу де, хӀара подойла косить дан дезаш веш ву. ХӀара Ӏийса вац косить деш, хӀара иштта ву хӀара, короче, вац. Деллахь цхьа косить деш ву витиш. Нагахь иштта бакъдерг дийцича, цхьа груша санна дика ву хӀара Ӏийса иштта. Раз, раз, цхьа тема йола а йина. Деллахь иштта цхьа мысленно кхечу хилчарна, и дукха коьрта ду. ИбрахӀим, со дика кхеташ ву-кх, любой чу хьадуса къамел дой, со кхеташ ву-кх нормально. ИбрахӀим. Просто цунна ала йиш йоцург цо эр дац, и дукха хаза, хӀума ца бац. Цхьа шайн конкретно оьгӀазваханчунна шен паргӀатвала, шен оьгӀазло тӀеяссо дика ву боху, гуьгӀа а ду. ТӀаккха цунна ала йиш йоцун дела ду-кх. Хьан цӀа а ве, ала йиш, иштта къамел дерг. Ӏийса Леднича ю ца гӀо, дӀа ву. Цудухьа Ӏийса шен хаьа хьуна, Ӏийсан шен дуца йиш ярий, дуца йиш йоцурий. И ларлуш ву хьуна. Цо цхьа дош олий, его растерзают там. И ду ала дуьйцург, хӀума дац. Ӏаш дуй шу, кафирш? А, Халиф, хьо юкъ вели там сон цхьа. Цхьа ши дош ала гӀерташ вара волчо. Чо ту аза? Со муха ала гӀерташ вара, ИбрахӀим? И Ӏийса дуй, и къамел деш, и цхьа стратегическом плане цхьа опасный вац и, дац и, цо дуьйцуш дерг, потихоньку, ни в чём не соглашаться деш вац и. И, ну, всё равно шениг дӀакхоьхьуш ву и волчохь. ХӀун аьлла хета хьуна цунна? Яла лаьара суна. Кхин вариант яц ма. Хезар, соьга цо хеттар дина, со сиха валийтина, просто. Ӏийса, моза бац, кира обидно болуш, вообще. А те, да, вай, Ӏийса дагахь дерг хӀун ду вайна хуур дац, суна-м ца хаьа цуьнан дагахь хӀун ду. Суна и нормально валахь, и нормально валахь, полностью, это бойл цунна и дика ваца, иза иштта, иза шена хуьлу цунна обратно. ИбрахӀим, чохь ладугӀуш волу цхьа шо сов хан, он прекрасно знает, что это за дерьмо уже. Дагахь ма хаьа цунна. А тӀе цуьнга хӀун дийцийта валло? Ца боху аса, хӀума дийца. Мегаш ду, под ойла касийта. Ну, цхьа буьйха долу меттехь, дела, действительно, буьйха хӀума ду аьлча, нохчаш иргӀуллур ма вац и. Боьхам, боьхам ду аьлла. Бусалба нахам 32 хьадис даличи, педофил, педофил ю аьлла, вегӀа гӀерташ бу, 30 сов достоверный хьадис шайн даличи, шу пайхамар педофил ву аьлча. О, ши хӀунда боху? Ва хӀокху хьадисашкахь боху, оха ца боху, придуркаш. Ну, короче, иштта пайда хуьлу цунах, хӀара санна тема йоккху цо всё-таки. Просто полностью вен ма гӀертий. ИбрахӀим, со кхета шу, хаза дуьйцуш беш хила деза, къамел дац. Ну, цхьа гиний, цхьа ца беш нах бан ма буй хьо чохь, аш лелочух, ас лелочух, вай дайша лелинчунах ца беш болу нах, а цхьа хаза, да, къамел дац вай, гӀиллакх долуш, бусалба бу шаьш мотташ лелаш нах бу. Уьш цара, да, цара ладу, царна иштта шу саннарш бу. Ну, хӀара цхьа гиний, вилет деш берш, царна цхьа шен категори нах хила ма безий. Дера беза, иштта и ву со, уже кхара суна коча боьллина и неӀ. ХӀорш цхьа а таг яцара, и ма-ярчу чуьра дерьмо йийца шай, Аллахьий, пайхамарий. Цхьамма ца йийцча йолий? Да дика дойла, Мусайра, салам маршалла ду шуьга. Халиф, хьан проблема хӀун ю, хьан? О, тихо, и Ӏуьйра ламаз ца догӀу. И Ӏуьйра ламаз деш делахьара, хьоьга цхьана дас дуьхьал дош эр дацара хьуна. Ас гой хьуна Ӏуьйра ламаз ду. Ватрукул доьшу. Ватрукул доьшу. Тихон, хьан мичара ваьлла? Мила ву мичара ваьлла? Тихон из Парижа. Барит, привет, демократаш испарить беш йолу, иза хаьий хьуна рецепт, демократаш испарить муха бо? Вукхо, да не испарить. Славно, славно. Из Моршанска бохуш. Да вовсе я такое чеченство не признаю. Это что вообще такое? Ца бац, маршалла ду шуьга. Ассаламу алейкум, ала деза бара. Вообще бӀаьрг, бӀаьрг бо. Ва мо дера ца деза, нохча маршалла ду, да дика хила, Деле маршалла хила ала деза. Ассаламу алейкум ала деза. Нохча приветствие ю бара, нохча уьш приветствие яц. Иццал йоккха диби, хӀара политик ю бохуш, каналаш доху, яхкуш ю, по-дружески каналаш яц, шныр ша ма йо. Бохун ку, мила ву гӀажан спонсор программы. Если пойдёте в Кавказ оружием в руках, да, пойду с автоматом в руках. Наши предки завоевали бохуш волу. Ходорковский вохун спонсор программы. Царна иштта коьртан дика боцуш, дика бу царна, Россия, царна дезарг дийца а дуьйцуш, они их используют просто, кху цигахь цхьа а хӀума дац. Царна оьшу тема ма ю иза цара юьйцу. ХӀокху кхузахь цхьаъ дуьйцу, хӀокху кхузахь. О, со хӀинца мича кхаьчча хаа дезара шуна. Аша дисто, бре, просто хӀара беш яц. БӀаьрг серло ю хьан, мел хаза стом бу ала. Дела, хӀун ду билггал ца дийца, ца дуьйцу Ӏатта веза. Ас местоположение, йой, трион галеш дохьа вай. Пока это бац, юм, айна. Бусалба нах буй цигахь? Алхамдулиллах, цхьаъ а вац, хӀо Европе а вац. Ас сайгара хӀума ца дуьйцу шуна, иза Аллахьан аяташ, пайхамаран хьадисаш боху, Европе верг цхьаъ бусалба вац. Со цкъа иштта доцург дуьйцуш, Ӏедал дац, маста дац, Аллах оьгӀазвур со. Такфирист вац, просто чисто констатировать. Да, ас, да, предупреждать боху ас, алло, 29-й, хӀара хьуна даийтина дуй, хьо хӀокхул чоьш, раз и порох дуй, иза мах кхел, цхьа маж оллина, хачик вогуш хьала бина хета, белшаш кхаччалц меш яхина, горилла ду, обезьяна ду, ца хууш, тӀекхаьчна ца даьлча, хьалане маькх деш, со бусалба бу бохуш, тӀаьхьа тила неш геташ, вола леларх. Любой цхьа кефир вац, хӀара дерьмо чу ажар, хӀу ю. Хьан вола, хьо ву боху, бусалба ву. ХӀара аьлча хьан Меркель туа хӀу дан волла? Эхь хетар, цхьа жима яхь хир я. Цу керстаг вуй, ахь вен везаш, цунна зуда насиловать ян езаш аьлча дона, цу битти чохь. Цо иза юьхь дуьхьал и марш, хьан велла хӀокху квотам аьлча, миграционный чу йига, иза кехат хьан, иза чӀоган кӀел мера дӀахьажа хӀу дан волла. Шайн чохь лела дайши, хӀу дин дала, эй, вай дайш цӀа ца лелла пончаш еча. Ламаз дечо шен ламаз де, Дела воккхалора баккхачара цӀа и гуш, нахана гуш ламаз деш гина ма вац цо. Шу хӀу я хьоштах чохь ламазаш оьцуш хӀорш ю, автобан тӀехь сецча, чохь ватий пондар ду дӀадоьдуш, 20 кабинки чохь, гӀа, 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 хьожан Ӏалуш, хӀара юкъа бале, гарий, когаш хачик вож, голлелц хьалад, боккха Ӏам боту. Чу бойла нах бац, Ибрахим. Цецбовла хьоьжуш бу-кх цо. И хӀун деш ву ца хаьа царна, представь де, охренеть де. ХӀорш лартӀахь ма яц хӀорш. И хӀорш, представь де, вай дайша бац и ламаз эцна долу хи, цхьана дитта кӀел зезагашна дӀа а дуьтуш, цӀа дӀакхоссийтина дац тхо баккхийчара ламаз эцна долу хи. ХӀорш бале хьоштан чохь бидла лаьа массо Ӏуьргехь и ламаз. ХӀорш бу бале цӀенна, хӀорш, вай дӀабохнарш голубойшал дӀайолу хӀумаш ю боху. Ха? Шу ю-кх голубойш, голубойшал дӀайолу хӀумаш. Это и шу дийцина, шу пайхамар ю-кх голубой боху ас хӀинца. Шайн цӀог ма дайа, жа амале, вообще пусар хан яц шу. Нах яц шу цу тӀолла тӀе. Лев, да, вес и хьоьгахь йолу энергия елахьара соьгахь, дуьне тӀекӀел доккхур дара. Сон баттаг де. Тойзан, бахьарш дуй, даппа вай цӀера бахьарш хьадайта. Вай цӀера оцу дуьйна нохчийн накхар моза дуй, лам кӀела. Цара даьккхина моз дайта. Цу тӀе иштта чӀогӀа чӀагӀам беллаш дала баккха чу двалли а доцу, вала и цу хьарш дай, баккха чу, солярка доцчу та цхьа хӀуманна чу дилли дӀалачкъа дай, даим говр жижиг а дайта, шарахь цӀа даа дезаш, тхуна кхидӀа оьшуш дац, цунца охьахуур вац кхидӀа. Цхьа 10 кила, ас цхьа 10 кила дайта вара, хӀинца хьастагӀа дӀа а кхоьссина, хорам хила, короче. ДаӀина йоьхьа шен ворхӀе говр жижиг дӀакхоьссина, представь. Вай юха ма он да ца мегаш я, да, аз ма та, нехан тагица оьгӀазвала ма ца лай. Хьай хьайга даккхалур ца хилча, какого чёрта? 10 мега, короче, жижигаш, ахчанаш, короче. Это. Уггар хазна куду хаьа шуна. Ахча дац, хӀинца хьан товаран вессана ахча дан ма делли. И хьадала мас тепса дӀакхоьссина жижиг вообще тӀохал дӀадуккхун. Бусалба йона чоьш вахкин, цӀонгит кхач. Ва хьан верза бос, алло, 29-й. А, жижига хьа ца ден, хьуна и тхо суна-м цой дойтуш дийца, и тхо ваша ахча ца делла вайга вес хьайо. Делла де бу, са хӀу бехк буй бу. Ва хьан дохьур ду аьллери цу таги? Аьллера. Ва хьан ца деъний, ца деъна. Ва тӀа, а, жижига а хилларг дина? Хьо, хьайн деш дай, хьо цхьа таг ву маш. ДӀа ма лохьа вега нах. А, цхьа дестан къамел дой. Елговр, иза а боккхур болуш. Вообще беш бац, представь, со тӀехь гӀонаг хуьлуш ву, цхьа копейкаш езаш, цхьа декъаза лелаш, цхьа, хьо соьх вешаш ца волчу, со цхьа лерам хила йиш ма яц со. Хьо вообще вешаш ма вац, гӀиллакх хӀотто ма деза, цхьа адам дан а дуьйш вообще, аша хӀун лело? И ахча Дела воккхалора, шайн ден дакъа дуур долуш, иццал дӀайолу хӀума шу кхуш, ица ахчан тӀо. Вай цу адаме, хьаеана, вессана, ахча юхадала ма деза, жижигам а дӀакхоьссина, хьо котам цхьа къамел дина, ваьх теш хьадогӀуш, до деста, до суна къа, де сменехь войш, иза нахана тӀуьллаг ю, тӀедут, шайн чекхдала дер ду, вообще, они вообще не дер ду дац, цхьа а шанс яц ца хаьа шуна, наугад. Ма сен лебо аша нах? Массо а хӀуманна тӀехь ма бу аша, ИбрахӀим, иштта. Делан дуьхьа дац кхаьрга дийцинарг дийцина, кхеран чӀагӀо чӀагӀо, хӀой, пайхамар вайна евзаш ю-кх, Аллахьас нале напря дуьйна шу йолаелла котам. Суна кхин гӀолина. Иштта бу шуна хӀорш. ХӀорш бусалба бу, алло, 29-й. ХӀорш нохчий бац. Халиф, ица наус цӀе Аслан меттан галваьлла, цхьаъ вуй те вайшимма? Делан дахь ца йогӀу суна, суна цӀе дага теша. Со кхин ца, да, ас цуьнан телефон номер удалить дина, кхетий. Короче, вообще дӀаваьлла, короче. Пхи тӀе ву, бед Ӏодло, нана доху, короче, чу урс диллан, дӀа а да. И мича ас боху, хьо лар да вуй боху. Су ас хӀу дан ца хьо, викингаш бу-м ца мотту хьуна боху. Да эла хьуна цига, вай ас эша, эр ма ду ве, ба. Ас са дегӀа, чу диллан, тур ду, Ахмета. Не воху ду, кхеравеллачу, чохь гина цхьана хьуна яди. Ша ца, ва дера мега, дӀа ма кхосса, ба, сан нохчичун ду. Ца хьакъ долчун Дала кхочуш ду, иза, сан дӀало бо, дӀа муха кхусса ду, ца нах, и деш къа ма хьега. Ца Ӏаш доцучу хӀуманна лелор хир дац, ба, ца, гӀуллакх долуш доцуш ца леладо. Да то ца мошна, хазу, ас бос, вай ала ма деза, бос, хьайоьчу, кую. Нахана объяснить ма ца дой, кхара, шайн сихлой. ДӀа тӀедоттана аьдин голи. Но да, до, яздош-м хуьлучу, но дуьххьал тӀевеана, таги объяснить ма дезий. Ца вообще лела хууш ба. И ахча дац, и шайн кара хьакхаьччул тӀаьхьа тӀохал дӀадукху царна хьоьца дерг. Хьан товаррица дерг, хьан груззица дерг, хьуна хетар дерг, хьуна и дӀа муха кхаьчча, и ехка елча, плевать они на это хотели. И ахча дӀаделлачул тӀаьхьа всё, хьо вицлуш ву царна. Ну, кӀентий а бу, Дела воккхалора бу, хьуна дуьхьа хьоьга ахча дацахь, иштта дӀахьуш кӀентий а бу, цхьа а шеко яц цунна. Это Дела вазвар бу, вай массарна ма ца боху. Ну, иштта и дӀаяьлла хӀума ма яра го и. лайта бовханаг санна, цуьнца вообще мас ца хуьлу цуьнца хабар. Ас цара дӀайоккху иштта, ас хӀун до цуьнан номер? Пайден вац и, кхетий, яхь яц цуьнгахь, гӀиллакх дац цуьнгахь, доьналла дац цуьнгахь, кхетий. Просто дуьненна хӀума дац, рицкъан тӀехула иштта пайда боцуш волуш волу стаг валар-висар юкъахь цо хӀун лелор ду? Просто ойла еш цунна. Цхьа валар-висар тӀе нисло-кх вайн цхьа раз аьлла. Иццехь цунна ер йолу нир а, цо хьо просто гӀовш ваьккхина вуьйтур ву-кх хьо, цо шена хӀума ца хилчахь. Алло, даже хьажа до, здесь. Дас бусалба дин чухула доьналла Ӏамийна шен. Цу хенахь хьал ца латира со. Иза бусалба дин чохь цхьаъ доьналла, яхь йолуш, гӀиллакх долуш, оьздангалла, сий, пусар, цхьа адамалла йолуш меттиг хьагайта аьлча, гойтуш яц кхара. Тхо дас хӀума бусалба динехь Ӏамийра. Иштта, наденга доьналла, яхь. Дера ца Ӏамийна, бусалба дин чохь вообще никъ а яц. Полный противоположность ю-кх вай дайша вайна Ӏамийначу. Хьала а ваьлла, вай дайша хӀуманна тӀе бехвала везаш, итоге, конце пути. Дера ю-кх, яц боху, Ӏадуьллу вай, ас объяснить дийр ду, иншаллах. Ас полностью, ас шуна Ӏамор ду-кх и дин. Просто бесплатно уже кӀордина, Тумсона санна, донат хӀума мо а, баракалло, фиг, ахи, бухи, унадинг, ахишка бохуш, цхьа хӀумаш дуьйцур ду шуна, шун хазахетата. Хезар, сох йоккху машинка я? А проблема яц, Халиф. Йолу ма йолу. Кара тӀе тӀайчи хи дуьйлуш дуй ха, хезар. Ца кхийтара со, хӀун элира хьа, Халиф? Кара тӀе тӀайчи сох куьйлуш ду. Йо, вай. Со ма сен сурт дой. Вайн машинка ма ца вес, так. Уьш телефон чохь чул хаза го шуна суна, мергелла долу дела, хетий ду, Ӏадо. Бисмиллах. Охка а делла ду кхуш, представь, дича ду, хьаьжа. Шереш. Со мича кхаьчна дац, со сан хир ю, тӀе кхача, эр ду. Аллаху, иштта хьалаьллита, ниман чхьайоккхуш вара ду. Керта хӀума ма яц кхузахь, некъа нисдеш, боккха некъ йолчу кхузахь. Беш ца хуьлу. Хьалха йоккха, йоккха хилча ца ду, цхьа дуьхьал делла дича дӀа а даьлла. Ну, мел хаза Ӏежа ду, а? Черешняш ду, кхузахь стопудово. Цхьана юкъ юкъахь хӀумаш яц. ХӀинца хӀара хӀума суна со цӀахь волуш дагадогӀу. Цхьа девеши, цхьа ненавеши, цхьа ненайиши, цхьа дейиши керта яцара, кертахь стом боцуш. Цхьаъ. Хетий, до цхьа квартирашкахь Ӏаш берш тӀехь, цхьа общий, я, царна чохь тӀехь, уьйтӀахь хӀуъ юй, цхьа хӀума дӀайира-кх, и вайн чу диллина хӀума дара-кх. Ца ера цхьа обычно, хӀокхара санна до, уьйтӀа нуьйца хьакхна, ца хуьлу, иза цхьа ёлканаш ю, хӀу ю, цхьа искусственный йолуш. И ца ера. Хетий, пайда хӀума ера. Керта раз цхьа, и хӀума кертахь йоцург хьан керта нисвелча, раз цхьа бӀаьрг иза диттира Ӏа яьккхина, кхаьллича санна шен дахарехь пайда ма ца бо иза хӀумано. Раз цхьа диттира Ӏа яьккхина, йилайна. И яьшкаш чу биллина, хехкана, тӀедогӀуна а динг. Хуьй тӀетухуш шен, Давид цунна даим название йицло цунна, и опрыскивать йоккху цаьрша, дахка ца далийта, Ибрахим. Шен Давид. До свечкаш еш йолу санна ху ю, ху олу цунна. Воск. ХӀунда ца хезаш санна Ӏаш бу хьо? Чиркх беш йолу и движение ху олу? Воск, воск, воск тӀе, да, да, да. Воском ас опрыскивать еш, уьш талха ца то, тӀаьхьа ма ду цаьрца тӀеетташ йолу хӀума. Ас боху, вай могушалла яра цу хенахь, вай нах могуш бара. Миччан дӀа а хьожуш, шен бӀаьрг кхаьчна, нисса шен дагеанчен ца кхаьчна. Хьан организмо хьан йоьхучен кхаьлла езаш ма ярий? Са жимал дичча тӀехь чекхъяьлла. Массо а дичча тӀехь дуьйладелла езаш, хьан юуш, мо цергаш лехе хийла дац, чу бепиг ца даьллуш. Стом бара гӀорта даьлла бууш. Кертара хьаяьлларг бен яа хӀума яцара юуш, жижиг дара, бежан дара, уьстагӀ бара, дегӀа юьртара хьаша веача, котам юьйш санна, уьстагӀ бера. Это. Паслимасал, туьхий, шекар бен, иза туьканара оьцуш хӀума яцара. Иза и паслимасал доцуш ма хьели детта. Ва, хӀун яьдана? ТӀо, кӀалд, нехкаш, хӀун яьдана? Къаьхьа дан дара-кх. Цунна могушалла яра-кх вай. ГӀелвелчий ца хаьара, са хаьдчий ца хаьара, охьахаа везачийн ца хаьара, дӀавижа везачийн ца хаьара. Дийно сарралц туькеш юттий, позвоночник кӀи-кӀи дойтуш, со скрипеть дойтуш. ДӀадоьду ю, ловзаргахь а Ӏай. 12 даьлча или сахьт даьлча уже баккхачара, всё, короче, тӀехдовлаш волу. Отрубить йора движение. Ну, уьш там, короче, юха бойр болуш бацара молодёжь. Со, ина, юха цигара ваьлча, короче, дӀа уьйцахь разбойка вахана ва, вист хилла, цхьаьна охьахевшина. Кхо-диъ уьйтӀахь сел йолчун рас йолу чу а ваьккхи, цхьана жин сахьтехь дӀатоху, юха сразу, как обычно, следующий такой же день. ГӀелвалар хӀун ду ца хаьара-кх. Кхаа-деа суткехь наб ца йича магара. Просто хьана дӀа отключиться дан хьаллечча. ХӀинца наб бӀайна сутками е хьалагӀаьттича, дегӀ дац меттахой, цхьа хӀума яц, е йина а ца хаьа, е ца йина а ца хаьа. Короче, палла ю кхара шайга шуна бакъдерг дийцалахь. Делахь, хала зама хилла, хаза заманахь ма даьхна вай. И вай доьзал шо къахетахь суна, и хӀума юха царна гур дацахь. Дела возалора хетахь. ЧӀогӀа мерза Ӏаш бара, чӀогӀа бертахь бара, хьагӀ яцара, яхь яра хьагӀ меттана. ХӀетахь, тӀехьаш лела дацара, доьналла дара. ХӀетахь, тӀехь олучу хьан валар нийса дац, цунна юьхь дуьхьал дан алара. Ни хрена ца йисна-кх вайгахь. Йиснарш бу, ну, уьш хӀокхара бистхула, уьш гуш ду. ХӀара дийца а ма дийца боху кхара нохчо хӀума. Шаьш йойур ю шу. Представить дай шу, вай сенга хьакхаьчча хаьа шуна. Нохчий хӀума дуьйцуш ерг йойур ю шаьш, шу мичахь ю? Вай шайн ден дакъа дуй. Аш шайн ден дакъа дуй, нохчий зударшна наложничаш дийр дуй. Шу дика ду, дика ду, шу вызов принять дина. ХӀинца вайша нах йоцу шайн хӀуманна тӀе арайолуш, хьаэцал Ӏаржбайра, Франция хьалаьхна, Финляндия хьалаьхна, нохчий приветствие яц, хьайн салам, хӀокху Финляндия хьайна дуьйна салам лур ду аша, хьайн до Ӏумар бин Хаттаб бо петух васан, нехан зударшна бедарш охьа а йохуш. Это шарӀ дӀахӀоттий, давай. Это хӀокху Финляндия Ӏарбой мотт бан буьйцур бац, гӀаж етт Ӏумар санна. Петухий шаьш ма яра йолу. ХӀинца шаьш лерчун тӀехь ма дисла шу, шу чӀогӀа бер шу. Шу шаьш юхадовр далахь, Ӏад тӀе дӀадовла, хӀинца шу юхадовла, хӀинца оха юьтур яц шуна, Дела да, ас сан юьтур яц шуна лично юхадовла метта. Шу лечкъаш, лойчу дуьтур волуш ва. Со шуна вер волий ду-кх шуна, ас хӀинца сразу дӀабоху шуна. Со вийчий бан, со сацар волуш вац шуна. Со вер шуна 100 раз волий ду, ну цхьа хӀума ду. Ас шу, и шайла цепочка яц, шу шадерш, ас шуна и пожизненно, шу тайпан, тукхам, шу нах йоцу хӀума, шуна бале ца доккху. Ас шуна и чӀир юьтий, аса наха хӀокху чохь болу, ас хӀокху чохь волу цхьана кӀантана, цхьана йоӀана шу тӀе Ас сайн тӀе оьцуш шуна чӀир сайн, ас сразу боху шуна. Дела воху. ХӀокху чохь вуьйцуш волуш, хӀокху чохь нохчийн хӀуманна дог лазаш волуш, шен къоман диканиг ала гӀерташ лелаш волу цхьана йоӀана, цхьана кӀантана, аш просто царна тӀе чо галба, аш цайн неӀ хадабайша тӀекхийдар мас дийца а ца дуьйцуш волу. Ас и сайн тӀе лоцуш ду-кх шу, со любойнаг хӀокху чохь ваша ву, йиша ву, да ву, деда ву, деваша ву, дейиша ю, ненайиша ю, йиша, йоӀ, ша ву, хӀорш сайнаш бу. Шаьш боьрша таг верг. Хьажий, и угрозаш кхин, и канал кхин чу вер йоху чу. И Америке хиъна Ӏаш йолу Аллахьан петух хьара, цхьа а шарӀ долччохь ца гӀуллакх ара Аллахьан котамаш. Вай Дела да, хӀинца тӀаккха связи йолу хӀокху Афганистанехь тӀай кӀелахь ву со хьадуьйла. Мичара вообще кара беш бац Аллахьан ялх аяти, пайхамар хьадиса вообще кхара хьокхуш дацара. ХӀа, вай шуьга дин тӀелоцу ца ду, иншаллах. Шу дин хила, шу дин ва бохучи, шу дӀа ца хьовсий, шу котамаш егаш еш. Аш до нохчи Ӏад битлаш шаьш бусалба бу моьттуш, ас тӀуллаг юьтуш. Уьш царна шаьш бусалба бу бац ца, аш цаьрга ма дийца боху, уьш бусалба хилалуш боций объяснить деш ма дуй тхо. Дера ду-кх. Со 100% сайн дахарехь бусалба хилла воций, дийнахь пхи ламаз маьждигехь дечу хенахь, со хилалур воций кхетта. Шуьга хӀетте-ветте валур вац со, шу шаьш яц котам цхьаъ и дин лелош. Ас леллинчул дин лелош яц шу котам. И ламаз шай-шай хен ца дало шуьга, иццал нах яц шу. Ах сахьт хьалха ламаз оьцуш, ламаз карахь долуш молла кхайкхийтина вац со масийтта шарахь. ХӀетахь, молла кхойкхучу хенахь сан ламаз карахь хилла ду. И маьждигехь ас со баттахь цхьаъ дисийла, шин баттахь цхьаъ, со маьждигехь фарз, и жамаӀат дан ца хилча, цӀа веача, и 27 баккъал дан деза а моттуш, иза а тӀехь лелийна хьуна ас. Суна мотт дара со, ну, Дела къахетам хьо. ЦӀа хилла вац, Дела къахетам. И Дела бакъволу, Дела къинтӀера волийла со хьо тӀулган Ӏункат тӀехьа. Цо гечдойла суна а, вайна а, вай дайшна а, вай наношна а кхара Ӏехийна бо, вай йижарш, вай доьзална. ХӀан-хӀа, кхин ца доьду вай, иштта тӀулган Ӏункар хӀиттал, Дела реза хир вац. Хьайн дог-ойла цӀанъе, адам хила. Адамал лелае. Акхароца а дика хила. Хетий? Хила хьуна Дала хӀокху дуьненна цхьа хӀуманна хьакхоьллина ма ю. Ца вешаш ма лела, дицца дика хила. Диттана гӀо де, хи дилла. ХӀун мила ву дитта дӀадуьйш цхьа а вуй вай? Дера вай, и ёлканаш юьйш, Ӏаш бу-кх нуьйцахь. Бусалбан ду вай багахь, Ӏийса санна. Цунах кхетар ву-кх, ас шуьга сразу дӀабоху. Цхьа кхералур варий, юхавеъча со, цхьа цӀе, ас шайн гӀуллакх дац, жигара доккхур ду-кх шуна, ас шуна дош ло, шуна хӀокху чохь болчу цӀежа йолу ваший, аша кху лелош йолу движение. Суна хьо петух мила ю хаьий? Ас хьо йолу меттера, хьо йолу хӀокху чохь, ас аьллачунна хьажа а хьаьжча, нийса ду дац, аша куьг тӀехь волу шорта кӀентий, мехкарий бу, и куьг тӀехь волу шу котамаш еш, шу цхьана метте дӀагуллур ю. Шу нохчийн къоман зеда, нохчийн кӀентий бойучу йолийла лелаш, Аллахьа петухий шу, шаьш цӀа леш яц шу. Если ты призываешь джихаду и призываешь джихаду, почему сам первый не идёшь, почему сам? Кто пойдёт, то не твоё дело. Вообще беш бац, представь, лула хӀара бидӀа жогӀум ша нохчийн мотт хьаяржа. Хьаярзал, хӀинца дуьйна чу йогӀучен, шайн педофил защищать дечен, шайн тайпан цӀе яккхалашне. Хана Ӏуьйранна юха шу тайпано ваьхьа дуьхьал шечча, шаьш тхойга а ца кхочуш, шаьш лелор ю шу, ублюдкаш. О, хеза да, я. Цергаш. Хеза цергаш дика я. Да, да, цергаш хӀумма йисни амага. Дела, цергаш цхьа жимма проблемаш ю, но дала. Ну, нормально ду. Хеза, коьртаниг жижиг даалуш хилчахьана, кхидӀа дерг хӀума хала хӀума дац, жижиг даа делчахьана. Венца хьакхаьчча ца волу, со кхин охьа а хиъна, Ӏаш ву со с утра селхана, цхьа порци дӀакхоьссина ас. Хьакхаьчча а ца вайна, второй порция ю. Короче, Ӏаш ду-кх вай. Ас хьуна Ахметара сообщение даийтара хеза, Дела шу даккхийчарах, эхь а ма хета, и шен хен аьллачийн ца нисдала, и пунктуальность. Со пока со, ас боху хеза, со ма хуьлу вал, со на износ лелаш ву, со пока нисса ца ло хеза. Аллах волчу тӀе ду-кх аса, новкъарлонаш. Ша дика дуьненна хӀума дина дийца. Йоккха груз ю, там хӀума а дац, массанхьа кхача веза, массанхьа бага дуй, дӀакхачо деза хьан. Со-м ладоьгӀучарна валар и дийца дезачунна, и цунна тӀедиллина, тӀеэцнарг вуй. Цунна боккха бала бу. Адам олуш вацара вай ФСБшник. Цунна адам фарзал Ӏайн ду-кх вайн тӀехь. Ӏайн. Делахь, дис ца хилахь, вайн тӀехь ду каждый шен нохчийн гӀиллакх, гӀуллакх тӀехь, адамал тӀехь, нохчийн хӀуманна тӀехь дӀавоьдучунна дуй, и цунна тӀедиллина ду-кх и. Каждый чо тӀеэца деза и, иштта. Накъостал массо а хӀуманна тӀехь, эцу нохчалла тӀехь накъостал дийр ма ду ша, эс эр дӀавер ма вац ша аьлла ду, шена тӀеэца деза цо, нагахь санна и цо тӀе ца оьций, хабарш-м дуьйцур ду, хӀара а ду, важа а ду. Ну, просто шена ша-ша виссанчу хенахь, ша-шех куьзган чу хьаьжна дуй, эхь хеташ дуй. Делахь ма саг вац, ас аьлларг дуй, кху кхочуш ца дина-кх ас, аьлла дуй, иштта и хеташ волу дуй, и цу хӀуманна тӀехь дӀаваха везаш ву саг. Къоман хӀума хьалха а даьккхина, дӀавоьдуш вуй и. Где-то придётся ему и свою жизнь положить, дуй. Мы не знаем где-то, когда это будет. Нахал дару. И цул а деза хӀун хир ду хезар, шен къоман дуьхьа са охьадиллинчух деза хӀума дий нохчий? Зама, хан яьлча хенахь ца кхета и адам. Молодость не понимает. Цхьа жимма хан яьлча дӀа дуй. Пол-жизни дӀа а иккхинчул тӀаьхьа тӀаккха он понимает, как это всё не твоё дуй, хьайн къоман, хьайн хӀума доцург дуй, хьайн адамал. Кхечеран хӀума хьалаьцна дуй, цунах хьайна вообще дийца а дуй, дац, противно ду-кх и, тем более Ӏарбий хӀума, Ӏарбий вир хьалаьцна, цунах говр ян гӀерташ. Тем более это, я считаю, это паскудный хӀума ду и. Цунна эца вирех дуй, говр ялур яц, тем более. Дуьйцур-м ду хӀокху, Ӏийса вуй, цо дуьйцур ду, мел хаза вир ю хӀара, мел хаза, цунах говр ма яло бохуш, ну, цунах говр ялур яц, хӀунда аьлча вир ю и. Тем более и вир хьан вир яц, хьан къоман вир яц и, до, цхьа хӀун ю яц, оцу Ӏарбо, цхьа нехан вир ю и. ТӀаккха цунах говр ян гӀерташ ву хьайн гӀиллакхашах, цунах хьоькхуш дуй, красить еш. ТӀаккха и яхкелла Ӏарбо хьан ян, хьо хӀун дан гӀерташ хӀокхунах говр ян гӀерташ, лартӀехь вуй хӀара, вир ма ю хӀара, тхан вир ю хӀара. Хьо лела хьоьгара озийна дӀайоккхур ю цхьа ала хӀума дац. И хаа дезаш ду, каждый нохчи вуй. Ӏарбо хӀуманна тӀехӀуттуш волу, эцунна хаа дезаш ду. Инородный хӀума дуй, нохчан догӀуш доций. Вели со, Халиф. Иштта лаьара-кх суна. Нохчий цхьа жимма кхетаме баьхкина ду. Шайн гӀиллакх-гӀуллакх девзаш ца богӀий. Неханиг хьалха а хӀоттийна дуй хьо. ГӀиллакх лелалур дац хьуна. Хьо мича вахча а, хьайн гӀиллакх ду хьан хьалха а даьккхина лело дезаш. Хьайн оьззал гайта еза ахь, яхь гайта еза ахь. Хьайн цӀаналла гайта еза ахь. Ахь гойтуш хилча, хьо ислам, мусульманин ву со бохучунца. Цхьаболчарна моьтту, это ислам, это такой чистый, красивый. Там, хьан гӀиллакхашца, там, оказывается, это в исламе, это вообще цхьа не то, что там чистота, родник, там вообще ничего, там болото, вот, там всё болото. И болотечуьра дуй ара ца валало, болото притягивает. Цундела хаа дезаш ду нохчашна. Болото оьшуш дац, вай родникаш ду, хаза цӀена хи царний дуй, охьадогӀуш. Эцунна ойла ян еза. ТӀекхуьуш долу поколение йолчохь цхьаберш ладугӀуш хир бу, доги хӀума ала ца хуьлуш, ну, царна хаа дезаш ду и. Ӏарбо мел лаьцна долу, дин мел ду бохуш долу хӀума юй, болото ю шуна и. Шайн нохчийн родник юй, родникал сов цхьаьллиг цхьа хӀума яц шуна и. Чистейший родник дуй, нохчийн гӀиллакх ду. ХӀара яхкелла Ӏарбой дуй, болото дуй, нохчашна оьшуш бац. Прежде чем цхьа хӀума олучу хенахь, ойла а яй хаза хӀума де. Вели со, бехк ма билла иштта. Аларна а цхьа агрессивно. Хай шуна, Хизир. Абарш ца кхетта де бохуш Ӏаш вара. Цхьа вистхуьлуш ма вац вара. Ӏежий даа бахана хир бу жижигаш царна. Кху вахархо Халиф ву куьг а уьш хьаллатве цхьа возможность йолчо. Кел чу баьхкинарг маршалла ду, таппа догӀу. И со чуьра после ветеран вара вистхуьлуш. Цуьнан ма дара дуьйцу гуттара. Ма деза дуьйцу. Ташт. Как всегда, Ӏийсас иштта. дехий, хаттар хуур ду-кх аьлла. Террор цул тӀаьхьа ойла со дац. Хьалхара ахча дӀа ма дели. Иза дешнахе хоттуш а ву Ӏийса. И цкъа хӀокхуьнга кхел хаьттира аса, хӀокхо иза а бахара, хӀокху дешна стаг ву, иза а бахара, дешна стаг ву, иштта Ӏилма а долуш стаг а ву аьлла. Цкъа а дийцина хӀума а дац хӀокхунна, дуьйцуш а дац хӀокхунна. Ткъа баккхий нахе а иштта дац, дешна нахе хаьттича хуур бохуш дац. Иштта оскорблять ма бахьара аьлча, оскорблять боху, оскорбление ца хилийта хьуна баккхийчара дуьйцуш долу хӀума, иза иштта дацара бохуш дац, иза иштта дацара бохуш дац. И оскорбление ца хета дац, тамашийна боху дац. Цхьа и хир ма дезара, хила дезара, нохчий хилча дац, вай иштта, тӀаккха бусулба ду бохуш дац. ТӀаккха и чӀогӀа хила дезаш дацара шу, и хӀума дац, открыто хила дезаш дацара шу. ЮьхькӀам болуш хӀума дац, хӀума дац. Шайна ца хеташ шуна хӀума дац. Эхь хета декхар дара, оскорблять муха долуш дац, хӀокху чу а догӀий дац, хӀорш хьекъале баккхийта гӀерташ ду, хӀорш иштта бан гӀерташ ду, оскорблять ду дера дац. Со всех сторон шайн хӀума луш дац шу. И шуьга дуьйхур ду, ханзан ю, иза цхьана дукха шуьга доьхуш ду-кх, и чохь дац иза. Я, ах, цо хан ю хьо чохь волу Ӏийса. ТӀаккха хьо чохь волу дац, гуттар а дешна нахе хоттур ду бохуш ву, хьаъ, валийний ахь, суна хезна дац иза, дац, хьо чохь волуш хьан хеза а тарло иза дац. ХӀокху дешна стаг вай иштта бахара, цхьаъ валийний ахь. А? Цхьамма хӀокхо ара иштта аьллера аьлла, далийний ахь цхьа хӀума, да? ХӀокху шайн хӀума дуьйцу нах бу ахь, оскорблять муха ца бохуш дац, хьо ваьшна ма ца вешта хьо. Хьуьнцани ларам болуш Ӏаш дац хьо, чохь дац, мел агӀо ларам беш дац, ахь дуьйцуш долу хӀуманна талам беш дац, иштта. Дела, нохчийн кӀант ву хӀара бохуш дац. Хьо ма дац тхо вешан. Хьо вешан гайтан да. Хьо вешан ца хилар гайтан да. Ткъа хьо хӀун деш Ӏаш ву, тхо вешан воцу хьо чу хин дац, и информаци лехьаш. Хьо мичахь Ӏаш вуй, хьо мичахь вуй бохуш. Хьо хӀун ву? Зачем тебе это надо? Хьуна оьший, дера ца оьшу, хьо цхьамма дӀахӀоттийна ца хилча дац. Хьо дӀахӀоттийна валахь дац, тӀаккха и признать дийр дац, важа а дийр дац, тӀаккха, цхьаьна а вай юьхькӀам болуш хӀума дац хьуна. ТӀаккха, хьо Ӏадика, ца мега хӀума кхетар дац, тхо хӀума даккха ца гӀерташ дац, схьачний дац. ТӀаккха, хьай и хьо тхо вешан ца хилча дац, тхо нисдан гӀерташ хилча дац, хӀокху чу хьо хӀун дохуш ву, хьан хӀун бала вохуш ву, ян дац, и хӀумаш кего, зачем тебе надо? Хьайн болх беш, хьайн рицкъ доккхуш, хьайн доьзал, юьхькӀам беш, Ӏийшана вуьйш вац, дера ву. Хьийзош ву, хьо хьийзош волу дац иштта. И ала дийна дац. Шу цхьаьнгахь дац, шу цхьатера ду шу. Хьо именно Ӏийса вац, шу дукха ду шу. Валам ду шу. Цхьана дукха дерзина шу дац. Иштта цхьа умничать деш дац. Шаьш аьлла долу хӀуманах жоп а ца луш. Тхуна лаам лара, тхо даккхий дара. Тхуна лаам лара, шу кегийнаш дац, цхьа кӀентий долуш. Шаьш дуьйцуш долу хӀуманах жоп а луш. ГӀарчӀ а луш, цхьаъ хетийна дац, цхьа божа, шух зударий беш, шух шу девежарий беш, шух шу лулахой беш. Тхуна-м лара иза, Дела лара. Шу-м дац, шайх цхьа ваш хеча. Хуур хир ду шуна. Шу бакъ ду, аша мел кегош дац, хӀума доцург ду шу, цхьа дишо ву шуна уьш дац. Суна гуш ду дац, тӀаккха хӀокху чохь болчу мел чӀогӀа го хир ду. Оццул колхозник волуш, суна а го-кх, аса лелош дерг дош дуьйцу. Велис. Вахар бу хӀорш, цхьамма хьалаьцна дуй, шай цхьа нийса долу хӀума дуй дӀадахьа, къонахалла яц хӀокхеран. ХӀорш балаболить дан хӀума ду хӀокхеран дуй, Мел атта хӀума ду хаьий хьуна, дуй, цхьанна не соглашаться, дуй, цхьанне хӀуманна, хьуна бух балош хӀума дийча, цунна тӀе а тевжаш, и отвергать деш, тӀе ца тевжаш, иштта дӀаваха атта ма дуй, хӀунда аьлча, до дехьа цхьа кучка ю определённый, тӀаккха нагахь санна хӀокху тӀетовжахь дуй, хьуна йоккха проблемаш хир ю. Цундела душогаш яц хӀокхеран кхоьру хӀорш, эцу хӀуманна, нийса долу хӀуманна тӀе а тевжина дуй, хӀара нийса ма ду, хӀара оьзда ма ду, адамалла ма ду аьлла дуй, и тӀелаца дуй хӀокхеран къонахалла. Ца тоьу хӀокхарна кхоьру хӀорш. И ю хӀокхеран проблема. Цхьа нормально дуй, цхьа адамалла долуш дуй, адамалла долчун дуй, цхьа шен бух балош хӀара цхьа хӀума тӀе а лоцуш дуй, хӀокхахь хӀара ма дуй, хӀокхахь хӀара ду, важа ду, да, иштта ду, иштта ду аьлла, хӀорш и хӀума долу хӀума тӀелаца нах яц хӀорш. ХӀокхара боршалла ца тоьу. Цунна и ю, и бусурба дин ду иштта, борш доцу хӀума дуй. Боршалла яц цигахь. Цигахь тешнабехк бу, ямартло ю, и разврат ю цигахь, и бусурба динахь. Цигахь цхьа адамалла, нохчалла даьккхича дуй, цигахь цхьаьллиг цхьа хӀума ма дац нохчалла догӀуш. Цундела иштта тахана кхоьруш бу эцу хӀума, и дерриге ӀалгӀош дуй, гучуялар дуй. И ду и проблема. И гучу яккха гӀерташ дуй, массо а меттехь дуй, шайн цӀог хьийзош, угрозаш еш, хӀокху чу ваьлла цхьа вистхилларг, цунна и бат дӀакъовла гӀерташ, кхерамаш туьйсуш, иштта хьадогӀуш дин ду хӀара, дуй, борш доцу хӀума дуй, и шайн, царна хьалха ваьлла, дин кхоьллина бохуш верг хилла иштта, боршалла доцуш шен хьалхе, эцу хӀуманна до. Цхьа, муха, цхьа кӀоргера хӀумаш а дац, хӀинца ахьа я аса цхьа хӀуьттаренний, ганний, да, вешан жима стаге, вешан нохчийн мотт буьйцуш волу нохчийн кӀанте, хӀумаш дуьйцур долуш ма дац вай. Тешар дара вай, цхьа лишний хӀумаш дийца дац, хӀума даккха тешар ма дац вай, цу ма дац, цкъа дешар ма дац вай. Вац, жима стаг вуй иза дац, шен тӀе хила ла, шен хӀуманна тӀехь чекхвала, цхьа моттанаш долуш, цхьа вуй иза, тахана цхьа хир ду, кхеран иза дац, цхьа ду, дац, суна, хьуна, вайн ца дац, кӀентий шайн хӀума жоп а луш дац, чекх а бу, лела лаарх вайн, иш цара, сан нохчийн кӀентий бу, сан нохчий бу, хӀорш хаза чекхбовлуш бу, дика чекхбовлуш бу, хӀокхаьргахь гӀиллакх ду, хӀокхаьргахь ден ду бохуш дац, иштта цхьа дийца лаарх хьуна, суна, суна-м лаар иза дац, Делахь лаар, шуна иштта лаьа ду, суна дац, ца лаар хӀокхаьрга, цхьа диша ву, мацаш еча, хьан хьалха дац, цхьа доцу хӀума, шайх нах башийта лаарх суна цара. Шайх нах а, леха нах а дац, балахь нах бац, кест балахь, копар башийта лаарх суна, суна нохчий кӀентий лаарх суна, нохчий дезарх суна, суна тӀалам лаарх суна, я хьуна ца аьлла, суна ца хета, цхьа хӀуьттаренна гамонний бохуш доций. Иштта хьайна хетарг эр ду-кх ас. Вай адамаллица муха дара хаьий хьуна, вахархо? Юьртара араваьлча, юьртан сий ларделахьний бохуш хӀума дара вай. Гена дӀасавахача дуй, хьайн къоман сий лардехьа бохуш дуй, иштта понятеш яра вай. Хьо мила ду, хӀун адам ду, диц ма делахьний. Сийлахь яхь, юьхь, гӀиллакх, гӀуллакх царний дуй, гайта везаш дуй, хьо мила ву, ахь лелош йолу хьан дикалц ахь хьайн къоман сий ду ахь дӀагойтуш. Боьхалла лелош вуй хьо, и боьхалла, и сий ду ахь хьайн къоман дуй, бехдеш дӀагойтуш. Даима а дуй, со лично И лардеш хьавеана со, ас хӀинца хӀокхарна юкъахь цхьа ледарло ялахь, цхьа вочу агӀор гайтахь дуй, массо а къоман хӀара иштта бу хӀорш, хӀара къам иштта ду аьлла дуй, къоман цӀе йоккхур ю хӀокхара, массарна а тӀе эхь дуьллур ду. Не то что хьуна цхьанна тӀе дуьллу, Ӏер ма баций и там. Чеченцы дуй, иштта аьлла, дӀагӀур ма дуй и. Цундела иштта дара вай хьалха долчу хенахь, даже хьайн къоман дуй, дехьа-сехьа юьртахь хилча лично ас дукха и билетан ахча, массо а ма делахь, цӀа гӀахьара хьо, ма леладахьара ахь хӀокхахь дуй. Хаза дац, дац, даже кхечу юьртарчарна дуй, хьайн юьртарниг иштта ду аьлла, хьуна ца лаьа иштта гайта. Пайда боцу хӀума а ца лоьру, цӀа гӀахьара хьо цӀахь. Ахча а делла, не то что один раз, несколько раз. И шена делча а цӀа воьдуш ара йолуш, цӀа ца воьдуш дац. Иштта положение, случайш хилла. Новкъалла. Иза лаьцна, хьайн накъосташах лаьцна, хьайн дулхулахь болчара лелийна, и дийца долуш, бух нах ма ду вай, цара лелийнарг, вукхара лелийнарг, именно шех лаьцна ца дийцчи, бух болуш ду, да, вай, иштта лелийра, йиша-ваша иштта лелийна, накъоша иштта лелийна ала дийца хӀума дац вай, нийсо лелийнера, нийсонан тӀехь чекхбевллера аьлла дац, дийца хӀума ма ду, уьш ма ду вай, цу хӀуманна тӀехь дац. Цхьа обязательно Ӏаьрбой хӀума цаьнца олу кхара дац, и Ӏаьрбой бу, дин ду олу, бусулба дин, бусулба. ХӀан, Ӏаьрбой гӀиллакх ду иза, дац, бусулба дин дац иза, дац. Эс бусулба динехь мел Ӏуьргахь яьлла ду, къурайш лакхара бу бохуш. Тахана и къурайши тӀаьхье ю бохуш, и цкъа а дац, дика даржана Ӏаш бу. И совместимо дац иза, дац. И къурайши, ай, церан гӀиллакх ду иза, де, церан гӀиллакх ду иза, да. ТӀаккха и шайн нохчийн гӀиллакхах уьш баша а ца беш, шайчи юьхь бац иза, цу хӀуманна тӀехь хӀинца ас хеза вай вешин гӀиллакхах даша а деш, хӀуманах даша а деш ду вай, гӀуллакхой дийца йиш ю вайшинна, ваьшна йиша-ваша дийца йиш ю вайшинна, ийман чекхбевллера, гӀиллакхехь чекхбевллера аьлла дац. Обязательно дац и догӀу Ӏарб хӀун ду ца хууш долу хӀума дийца тӀедиллина ма дац вайн. Дац и, дац. И, тӀаккха и нагахь санна и ша таг Ӏарбо хила везаш хиллехь, бусулба динехь хила везаш хиллехь, цара ма баххара, и Ӏарбошийн йоза ду иза Къуръан, цу тӀехь чекхдан деза баха кхара, ну, юха тӀаккха отмазка а тоха кхара, и Ӏарбой дин ма дац, и бусулба дин ма дай олий, хӀан, собар де. Церан маттахь хьадаийтина дуй, ду. ТӀаккха церан маттахь хьадаийтина а хилча, церан хӀуманна тӀехь а хилча, царна вай велла пайхамар а хилча, тӀаккха вай нохчий ду вай. Вайна цхьа а пайхамар ца ваийтина, цхьа а ца ваийтина вайна. Ваийтина вац иза. ТӀаккха и цӀа ву, церан АллахӀе йиш яцара вай и Ӏарбой кхолла. Дац, иштта Ӏарбой кхоьллина, вай цхьа къийсамаш боцуш дӀадоьдур дацара, вай нохчий ца кхуллуш, и Ӏарбой кхоьлличарна и долуш дацара. Нохчий ца кхуллуш, вай Ӏедал ца кхуллуш, дац, нохчий Ӏедал ца кхуллуш, Ӏарбой кхолла а кхоьллина, бакъдерг хилча, нийса дерг хилча, ша верг Ӏарбой кхоьлличарна, копар кечда, Ӏарбой кхоьлличарна вуьйша, Ӏарбой кхоьлличарна долуш дацара иза. ХӀун цу хӀума керахь доцуш ву и, хер хир вац. Ну, тӀаккха цигахь иштта вопрос возникает, да, иза вай Дела ву. Иза вай Дала ву, ша кхоьллина ду, ша долу ма ларам белаш аьлла, кхин вайн пайхамар ца вайтий, вайн тептарш ца даийтий, вай вешан хьекъал царна мел долу хӀума лардеш, къаьстамаш ца беш, вайна цӀа лела ю маршо бохуш, и ши ир гӀиллакхаш царна дац, эзар шерашкахь хьалавохуш нах ду вай, Я Мухьаммад, я кхечо цхьамме дас хьехамаш бан ца оьшуш дац, тӀаккха вешан хӀуманна тӀе хьадогӀуш хилча дац, цхьанне тешнабехк беш дац, цхьанне керта доьлхуш дац, тӀаккха вай хӀума нийса дац бехаш дац, муьлххачунна новкъа дан ца деза, тӀаккха шайна нагахь санна нийса дацахь, и бух бало ца беза, цу хӀуманна тӀехь хӀунда дац нийса аьлла. Бало беза иза, хьакховдош бух а бац, иштта хӀума доцург ду, дац, тӀаккха вовшийн луьйш ду вай, чам боттийла вай. Вешан нохчийн хӀуманна тӀе даьхкина дац, вай бакъ ду, вай нохчийн хӀума сийлахь ду, деза ду, хаза ду, борша ду, товш ду иза. Эс тӀе даьхкина дац, вай къамелаш дайта, вайга ойла яйта, вай леларца, веш дахарца дац, цу хӀуманна тӀехь чекхдевлчхьана довлуш дац вай, вешан дайший ларам беш, наноший пусар деш, хьалаьллачхьана довлуш нах дац вай. Ма кхин ву, кхин хӀумаш оьшу вай дац. Обязательно цхьа хӀун ду со луш, мила ду со луш долу хӀуманна тӀехӀитта дезаш ду те вай дац. ТӀаккха тӀехӀуьттуш далахь, вайна хаа деза ваьш нах доций. Вешан дайший хӀуманна тӀера а девлла, кхечу хӀуманна тӀехӀуьттуш далахь, вайна хаа деза ваьш нах доций, ваьш борша доций. Соьга хаьттича, иштта ду суна, иштта ду. Вахархо, шен ала йиш йолчо ойла а йолуш, кхузахь цӀа волчо концлагерь ю. Цхьанне эр дац, у него может быть дег чохь кхин хир ду цунна, но цо эр дац никогда. Хьанна аьлча цо ши кхоаберг бу, дорож хохкур бу, никто не хочет этого. Иштта положение. И майра юлли, и Ӏовдал ду. Цудухьа баге дӀа а кхаьчна, дуьйцу йиш йоций, ца дуьйцу положение, йовза а йовза. И дон кху проблема яц. Дуьйцу йиш йоций, дуьйцу деза. Диканиг хьайн къоман дан гӀерташ валахь дац, хьайга диканиг дан гӀерташ валахь. ТӀаккха таппале Ӏад цхьанне юкъе ца ваьш. Таппале Ӏад йиш ма ю. Хьоьга долуш дерг диканиг ду, таппале Ӏад аш. Ну, ца эло хьуна, шоаш цхьа хӀума ховш мотт, вахаро. И чу лелхаш кхузахь, и хаза мотт буций, дӀаболу хьуна, ховш хӀума дац. Спор яккхий, кху чохь пайда мел доцург дийций, дӀаболу. Дешанца ба аса, суна ла, сайн нохчий жимстаг валахь, я зудбер далахь, ана сех TikTok ю эца, дӀайоьдуш дац, TikTok чохь дац, и борша зуда вовшийн дечу. Моьттур ду уьш цхьана одеяле бу хьан, бийшина Ӏаш бу, цхьа оьзда боцуш а бу, цхьа чам боцуш а бу, борша боцуш а бу, АллахӀ бохуш дац. АллахӀ тӀе а гӀиттина бохуш бу, цундела хир ду уьш чам боцуш дац, дика ду уьш Дела тӀе хӀиттина боцуш дац. И цхьа борша доцу ду уьш а дац, вайгахь. Иза, вахархо, иза трон тӀера дӀаваккхур цара, шоаш баха-баха, Ӏадхой, иштта дар, вешта дар боху, трон тӀера дӀаваккхур цара, АллахӀа. И цхьа бу эр ду, хьалакхуьуш доьзал бу со, дедушка ву со, да, сан йиш бераш ду, веший бераш ду, ах республика гергара нах бу со. ХӀу, короче, да, таппе Ӏатта веза со, кӀеза хила деза соьх, дезий дац, хьаьнге хӀума ца волуш дац, сан вара дац, хӀума дийца а ца дуьйцуш дац, Ӏатта веза со, дац. Вахархо, хьайн новкъостий даже доверие йоцуш, хӀума ала йиш йоцуш меттиг ма ю, хӀун дийца дийца. Хьан дош цига харцахь аьлча, опустить вина, дӀахецар ву-кх хьо, иштта ю-кх цига положение. Цунна йовза ма йовза, кхузахь хьаухуш ма бу, дӀаухуш а ву, новкъостий а бу, бовзаш безаш а бу. Цигахь вариант яц цигахь, вахархо. Говорить легко, но там положение очень серьёзное. Хьан хӀума аьлча, короче говоря, нахал а ваьккхина, кхин дуьненца, короче, меттавогӀур воцчу воккхар гу хьуна, эр дуй ахь тӀаккха? Дела эр дац, цкъа олий, кхин никогда ты не скажешь. ХӀинца дона аса тӀера тимнешка етийчи аса дера вар ба баьхки дац, бесполезно хӀума. Иза, ну, факт другой, чу бохуш дац, аса шаьш хӀинца ду бах, тӀаккха и шаьш цхьанна причина дац бах, тӀаккха и цхьа чу гу ца бу, иштта дома дац, нах дац, и дуьйцуш дац, нормально хир да иза, веш бух ца хууш, веш киво ца хууш ма дац, вай ма дац, иштта дац, итош дац, и итош бух бало безар, эс тентеш ву чу баьхкина, вайгара жоп баьлча болу и нах буй, бух бало безар, бало бацаре дац, шишан тӀехевшина дац, тӀа къамелаш дан гӀерташ дац, йоӀан ца гӀерта хӀуманца дац. Муха эр ду иза? Уьш дац кхин вайгахь дац, нохчий вала, ваца, какая разница, дац, борш стагехь товш дац кхин хӀумаш дац, борш стаг боху, товш доцуш долу хӀумаш ду уьш, шен до хазаин ваш вала дац, хазаин дац, подчиниться да, я, хӀокху чу уволе дац, къамелаш ма де, хьан тӀе уже боху дац, уже пайда ма буй, вайн массарна хӀокху чохь къамелаш цо ца дичахьана дац, и тӀе а ца кхочуш, хьан тӀе цхьанне тӀекхуччу, валахьа цо зулам ду деш дерг дац, цхьанне ца кхочуш, хьан йиш яц цуьнан, дера ю. Хьан тӀе цхьанне тӀе а ца кхочуш, цхьанне хӀумма а ца дуьйцуш дац, хьан тӀе а ца, тӀаккха уже доккхун ду. Вахархо, бехк ма баккхалахь, вахархо. Царна яла указание ца хета хьуна тӀаккха иштта? Вай кху чохь дерг къамел дӀа ца кхеташ ма дац. Хир бу, я не понимаю, Ӏийса кху вообще хӀун деш ву и? И санна дукха бу. Шайн болх беш хир бу-кх цара, пас аьлла чу хийца бу-кх уьш. Просто ма дац иза. Царна хайча дуй, и ховш бараш ма бу дукха. Они же не заходят сюда. И цига хӀун дуй, хӀун яздина дуй, хӀун дац и, ша дерг 10 шара, 15 шара дийша нах ма бу. Никто же не идёт. Хьан аьлча, дуьйцу хьан дац цара, подтвердить ца дой. Ала хӀума дац. Цудухьа ца боху, я бохур бац. А яра я пискарики, хьан чу хийций кхуза? И хаза мотт бийций, духаде дуй, чтоб поломать этот канал, дуьйцуш йолу направление, и юхийча хеташ, пискарики, ю, шена ховш хӀума дац абсолютно, никогда Къуръан дешина вац, гуш ма ю иштта, чу яц. Тер-тер-тер дийций, тӀаккха йихвера, кху дуьйцу хьан ца ховш, ден-нана хьожа яра ю. ТӀетухуш ма яра. Руслан, дела, дешан ца бац, ахьа бахар хир ду иза, скорее всего, ду иза. Ну, факт другой, да, чохь ас лара волуш, ещё хан ю чохь волу, лара волуш нах бу, чохь бу нах, хьан чу боху, шаьш муьлш ду, хӀун ду, цхьа хӀума, цхьа шаьш нах долуш санна чу боху, дац, и накъосташна оскорблениеш йо. ХӀара аса цо ахь хӀу де, хьо кхаъ дуй, хьо хӀун дуй бохуш дац. ТӀаккха догахь шайн мостагӀий болуш дац, бу бохуш болу, мостагӀий болуш болу нах а дац, чу баьхка. Ӏаш болу тхо, тӀаккха сан накъосташна иштта хӀума олуш, шиъ суна новкъа долу иза. Суна хала дуй дац, атта дац суна иза, дац. Церан сий тӀе кхуьйцуш ду тхо, эр дац, тхан нохчий хӀума дуьйцуш, чу Ӏаш ма ду, хьо, со ву, вай массо а ду хӀокху чохь. Вешан нохчий хӀума даккхийдеш, адамалла даккхийдеш, хьадуш нах ду вай, дац. ХӀорша а хӀун ю ца хууш, дац, хӀумаш хьан чу эхкина жоьпаш а доьхуш, тӀехула тӀе оскорблять а беш, дац. Эццахь мостагӀий оскорблять деш. Шен мах сразу хадабо цара, дац. Шу баьхкина, дац, шу кхахь бу цу нах дац и бохуш, дац. Тай хьажа хьо валахь, дац, хьо кӀант ву, мостагӀий боху, дац. Йистехь цаьрга хьо борш валахь. Ала эца Путинина, ала Рамзанина, кӀант валахь. Ала валахь, хьо уццул ду. Дац, хӀокху чохь ву, хьан сий тӀе гӀерташ ву, хьан ненан сий тӀе гӀерташ ву хӀокху чохь, хьан йишин сий тӀе гӀерташ мила ву хӀокхахь, дац? Хьайна хӀун бохуш ву? Цхьа а вац. ХӀокху чохь а дац, шайн нохчийн ду лелош дерг дац, шайн нохчийн хӀун ду дуьйцуш дерг дац, цхьанний сий тӀе гӀерташ а вац. ТӀаккха чу а яьккхина дац, хӀара чмо, хӀара дешёвый, хӀара настолько дешёвый бу уьш дац, дика нахана гуш болуш дац, оццул дешёвый бу. Чу а яьккхина кхари къамелаш деш хьайна дац, приятно хуьлу, но тем не менее, и дуьхьал хӀокху чохь болу кӀентешна мотт карабо, ала а волу, собар дерг ву, собар доцург ву, делахь, къамел хьама ца вейта, я цӀа гӀо ца вейта, вукху гӀо ца вейта, я политический, я вукху гӀо дац, со всех сторон, царна физически йистехь йиш бу. Ваха, бехк ма баккхалахь, юкъе велха. Хьажал, шен буца дай болуш, хьалакхийна стаг буй, он никогда не будет опускаться на этот уровень, цо дуьйцур дац, если он. А яра шен деда ца вовш болу. БӀаьржаллин хӀуманаш йо, дукха мел яц. И подсадить на религию лелаш кхузахь. Ховш хӀума дац, и шош цхьа хӀума ховш санна, цара дуьйцу къамел хезаш ховш. Со гуш ма бу, лелаш ма бу кхузахь. Дика-м бу иза. Скорее, юкъа натурально йолу, и тӀел-тӀел дуьйцу. Шен хӀун дийца ховш, шен дай болуш. Ваг вуй, он никогда не будет на их уровень опускаться. ТӀаккха цара царний хьо тосу, ховш дац, цара царна спорить де вой волуш, и санна хӀокху хьо. Иштта ду-кх и, суна ца хаьа, хала хӀума ду, дам, царна садета деза. Ну, цкъа хан йогӀур ю, корта мукъа а болуш. Мохк цкъа паргӀат ца даккхийш хуьлий, тӀаккха цхьаъ хир ду цо. А пока, короче, вариант яц хьуна вахар. Кхузахь дош ала йиш яц. Вообще тешам бац, хьайн новкъостий тешам бац. Иштта положение оттийна цу чохь. Туда не каждый может. Хьаькъал дерг вуй, ваха шена дӀабаха магур ву, дӀавахана, даггара дӀа а ухуш бу. Не у всех вариант есть дӀаваха. Туда Ӏа тӀе Ӏаш, потихоньку шен болх беш, дӀалелаш дукха бу. Рус, цхьа болчарна бехк буьллуш дац вай, уьш муьлхачу хьолехь бу хууш ду вай. Цхьаьнгге хӀума бохуш ма дац вай, хӀун ду, хьал ца дуьйцуш дац. Цхьаьнгге хӀума бохуш дац, но хӀокху чу а баьхкина, цхьа хьийкъанаш еш, нах бац еш, цхьа къемат де дуй бохуш, цхьа бух болуш долу хӀума далош хилча, новкъа ду бохуш дара сайн дац, и цӀахь муьлхачу хьолехь бу кхара вайн дац, иштта, ца хууш ма дац вай, развитый доцуш дац вай. Ду дера, новкъа муха дац, явно хьадуьйцуш, новкъа муха дац. Ду, аз буцураш, цӀагӀа бараш бу, вахархо. Арахь шу, шайн дуьйцуш хӀума де, дуьйцу хир ду. ЦӀахь баларе, цара дуьйцур дац. Концлагере невозможно, тешам бац, вообще дац, положение чӀогӀа ю. Тахана дерг кхоана дац, иштта бу хьал ду цӀагӀара болчара. Дош ала тешам бац цхьаннега а тӀаккха. Муха хир ду мотт? Никто же не хочет по дорожке бегать и так далее. Цунах лара волуш, шайн баген дол деш, Ӏаш бу кхузахь дукха бу. Руслан, баш дац иза, хӀокху чохь болу кӀентий дукха ву вай, вовшийн дуьйцуш ду вай, хӀокхуьнан массарна ма ду йиш шайн, къоман маьрша хила а лаьа, цхьа лишний хӀума а дац, я цхьаьнгара хӀума кхаьчна, арабевлла а бац хӀокху чохь берш, шайн хӀума ладогӀарш бу, шайн хӀуманна хӀиттина бу, тӀаккха и дийца а хаьа, хӀокху чохь болчарна и ла а хаьа. ТӀаккха и цхьа вай дуьхьа иза, цхьа лишний раз харцлуш юьйцуш санна, лишний раз цхьа навязывать деш долуш санна, и вовшийн бохуш бен, и нохчийн хӀокху буьйцуш, хӀокху чу а боху, и оскорбленишка йо, гӀиллакх доцчу болу, чам болу, боху аьлча дац, тӀаккха и Ӏамалех боьха бу нах дац. Всё равно дац, Европе Ӏаш ду вай, Западе Ӏаш ду вай, дац. И вай нохчий бу, вайн тӀе ма дай, оьзда болу нах вайга бухуш ма бай, гуттар дац, и нохчий хӀума дӀадахьа гӀерташ, нохчий хӀуманна лелаш болу нах, гуттар а церан бен ду, Церан шиш маьхчой бу, церан гӀиллакх дӀадоккхуш ду. Гуттар а хьийзош берш, и простой нах ма бу. ХӀара йохкийла хӀумаш яц, хӀара нохчийн мотт буьйцуш. Уьш ма бац цхьана а метте хьийзош бац, уьш царна миччахьа Ӏуьрге а белхий, дӀа а боьлху уьш. ХӀунда аьлча цаьргахь доьналла дац, шаьш аьлла долу хӀуманна тӀехь чекхбовла. А нохчашкахь доьналла ду, шаьш аьлла долу хӀуманна тӀехь чекхбовла гӀерташ цара шайн са дӀало. А хӀокхаьргахь дац, хӀунда аьлча хӀорш нохчий бац, варраш ду, бохкабелла нах бу. Цундела хӀокхарна эхь баьхкина. ТӀаккха и юха чу баьхкина, хӀокху чохь хьоьгара, соьгара гӀиллакх бохуш долу хӀума яхье баха хилчи, это вообще цхьа смешной хуьлу иза, да, неприятно, слишком неприятно хуьлу. И кхочохь дуьйцуш дерг ца ховш ма бац и вахархо. Они всё прекрасно сами и слышали, слушают, и там подхалимы, дӀа ца кхоьхьуш дац. Просто эште положение. Чекхбохкийта бац аьлла так. Шакал муха хуьлу? И шакальное движение юкъа. Мы пойдём на север, боху, йо, мультики там. Высаживаться де, хӀуъа дийр долуш бу, гуш ма бу иза. Цудухьа чу а баьхкина, и Павел бу хӀара юхае гӀерташ дуй. Екъерг барт боху бай хьожур бу, любой хӀума де хьожур бу кхуза. Кхузахь ца дийцийта. Салам дар, уьш хеддора со. Да, да, диш хьал, дийца дийцина, шо тешка дийцина. Уьш вахдан да, но дара сун. Ала, нохчийн хӀума дӀаделла те бохуш дац. Да, хӀокху чу кӀентий бевзина, хӀокху чу, уьш дӀаволавелла дац. Дог ойла хийцаелира сан, лелар, вистхилар, поход хӀума шадерг нисделира сан. Тахана воккхавина волу со дац, чӀогӀа воккха волу со. ДегӀе зуза воьху со, нохчийн хӀума дуьйцуш дац, сан нохчийн хӀуманна тӀекхаьчча нах гича дац. ХӀокху чохь болу ша бен и нохчийн хӀума дийр бу, и нохчийн хӀуманна тӀе гӀерташ, цара ответ конкретно ло. Чу веана шуна. ТӀаккха и Пхьаммаца дуьйцучу хенахь, и шен нохчийн хӀума цо дуьйцу конкретно, цо и дуьйцу. Воккха волу со дац, йоӀ вац со. Цхьанне хӀуманна тӀехь цӀеллиг цӀа ца хӀоьттина со, сайн нохчийн хӀуманна тӀехь ара а ваьлла дац. Воккха а ву со, дуккха а меттахь чекхваьлла со. Сол баккхийнаш а ца хӀиттина, церан баккхийнаш а ца хӀиттина. А ца хӀиттина, йоӀ шен нохчийн хӀуманна тӀехь чекхволуш ву дац. ХӀорш тахана и нохчийн хӀума баш дац бохуш болу хӀан нах бу, хӀокхаьрца царна сан хӀун ларам хила беза, сан дегӀе зуз ца догӀу, соьга, со яхье ца волу цаьрца, хӀунда ца волу со дац, и борш долуш долу хӀумаш долу хӀунда дела. Борш нохчийн хӀума адамалла ю иза дац. Иза адамаллехь со яхье вахахь дац, со миччанхьа а яккхар ву чекх. Соьга даа далла, соьга даа дина ас. Дийр а ду ас. Валлахь, цаьрга хилча цара лелор дара, цаьрга даа дац. Царна Ӏа делча и лело хир дац. Царна и хӀун ду ца хаьа. Цундела, Руслан, воккха со дац, дика, маьрша дац, даггахь дерг ала иза, сайн нохчийн, сайн дайшийн хӀума воккха а веш дац, хьаьнга дийца а дийца, ала дийца дан а ду сан, бух болуш ду сан, воккха а ву со, цхьана хӀуманах дац, и вац, я иза велла вац, я тахана ца вогӀу со, адам ду дац, сан дайша, сан гӀуллакхоша, сан накъоша, сан гергарчара нохчий бу бохучара, иштта хьала а кхиийна дац, суна и гӀиллакх гайтина, нохчалла гайтина, малла гайтина, воккхавина ца вогӀу со. Иштта сайн дог-ойла йолуш, да, нах гича, воккха ву со, суна муха хета хьуна аьлча, оха дуьнен чохь мел чӀогӀа харцо елахь а дац, вай тӀехь бай вацахь, ткъа бай вацахь а дац, вай эстехь нийса ву долуш, чаккха а девлла дац, юьхьанца болуш хир ваьлла хета. ТӀаккха воккха ву со, сайн хӀуманах дац, воккха ву со, цхьана минутана, цхьана секундана. Дала гӀацун вахар хӀума. Шайн цӀе ларъеш, хӀокху хьавеана со, со ве, дӀа каша болуш, ма олий, положение йолуш ву. ТӀаккха иштта аьлча, вежарий, хьайн дукха ваха ма дийцахьа, и туда, сюда, положение гуш ма ваха. Ма дийцахьа, и, короче. Чохь дехар ду суна, иштта хьалха цо хӀума да. И кхузахь и декъерг деш лелаш бараш, дерса бовш бу-кх и мелш буй, цара вадийр дуй. Цхьа иштта, мо эр догӀун, ниса, Дела реза хуьлда, дац иштта. Болчара иштта, сайна иштта сагатдой, сайн наивный волуш, волуш дуьйций, цара сагатдеш иштта, волуш, кхидерг хуьлу. Цхьа муха эр ду хьуна, цхьа кӀеза хилла дац, хьо дуьнен чохь ваха атта дац, и цхьа привычный дац, непривычный ду цхьа. Вай цара дац, Дела да. Цхьанна я цӀагӀарчара, я да, я нана, лично суна хаьа хьуна, цо кхамалиш волу цхьа а вац. Я нормально прошёл этот путь. Со вовшашна дика ма гӀай. ТӀаккха важа, ай, дӀаволла веза, ча, мо волла. Ур латташ, аз весет дийр ду шуна, со ур латташ дӀаволла веза, кхара. Кхы ца ала хӀума дац. Ну, они, короче, со своей стороны, или нийса бу. Массанена дуьхьал как паровоз не попрёшь. Со арахь лийна ву, со цӀа веана, 97-м цӀа веана со. И шолгӀа тӀом буллуш, и бомбаш, и чиэтташ, я дерриге розовый яра, и цигахь меттиг. Со машенца кхузахь почти цӀа хьакхайкхина. Кхузахь арахь дукха яьккхина, дийций даже дина царна. 60 лет далла арахь лийна ву со, тур аьрда даллалц. И тур текхий. Эццахь дукха. Дела хас суна дика хилча, дика ма хета. Денал долуш, цхьа нормальный тӀах а, кӀант бӀаьрг вейча. Мара болу безам боху, иштта. Ба ма бу, дукха бу, просто они не могут туда. Спящий вариант, и дукха бу. Цхьаъ вала веза хьан, хьармат санна цхьаъ волли, тӀаьхьа вала дукха бу хьуна. Это долго не может продолжаться. Ас хана тӀе дина хӀотта бац. Дала дика дойла вайна. Да, Руслан, чохь дистхила лууш нах хир бу вайшиъ, воккхачохь Ӏаш. Дийций хир дац иза. И патех даккхийш хьалохуш ду вай, цунна тӀаьхьахӀитта, я цхьанна тӀаьхьахӀитта дац, соьга хезаш дац, вай цкъа цхьанна ден тӀаьхьахӀуьттуш лелла дац вай, нагахь санна ийша юххехӀиттар ду вай, ю вай, хӀостийттар ду вай. Нагахь ма вистхуьлуш вац, вайгахь свободный ю-кх. Вайгахь свободный ю-кх. Тахана Хьармата шу болх беш вуй-кх, накъостий бу цуьнан, Дала аьтто бойла, Дала тӀаьхье беркате йойла, воккха ву, цуьнан накъостех воккха ву, цунах воккха ву, цхьа вайгахь товш ма дац, и хотя цхьа модный нисдала тӀаьхьахӀиттар бохуш дац, и цӀа хилла дац, вай цхьанна тӀаьхьахӀиттар дац, вай цхьаннех геройш вина лелла дац. Пхьармат термин вац бохуш, цунна подражать деш лелла дац, вай нохчийн кӀант ву, шех ваша ву цо, Дела реза хуьлийла цунна, цуьнан да-нана Дела реза хуьлийла, иштта дог луш кхиийна, вай нохчийн кӀант ву-кх иза. ТӀаккха тӀаьхьахӀитта, и хӀумаш, цунах цхьа идол вина, и хӀумаш вайгахь товш дац, вай лелла, вайгахь авторитетан цхьана стагах лелла дац, Жахас ма аллара, миллион первый генерал волуш дац. Цхьаверг цхьатера ву вай. Культура хилла ду вай, вара дегара хьадеана ду вай, дац. Шаверг цхьатера волуш дац. Вай цӀа ца хилла, эли ца хилла, князь ца хилла, кхин берш ца хилла, кхин берш ца хилла, вай шаьш цхьаъ хилла ду. И нийса, тӀехь лела ца хууш дуьйцур дац вай. И дукха ца подражать дан ца дезаш дац. Я уцан куьйга бан дезаш болчу, дочун ког хьайба дезаш болчу, я догӀу хӀара дан дезаш доцуш дац. Валахь ву иза, валахь вац иза, шериг хен ду цунна дац. Шен каш хьур цо, каш догӀур дац. Ша лелош дерг шен каш хьур ду. Шен далахь, вон далахь, шен кхочуш ду цунна. Иштта вай накъостий болуш, иштта цара юьхькӀам беш иштта дац, вай даккхий ду. Бакъду иштта, тӀаьхьа хӀума дац, вайгахь долуш дац, эшахь, ворхӀ волуш юш, юххе а хӀиттина, накъостий хир ду-кх вай, муьлххачунна адамалла езаш волу стагана, адамалла везаш волу стагана, гӀазкхи валахь, и муьжги валахь, вайгахь хила ду-кх и хӀума. Вай лийна дуьйцу хьалха тахана къаьсташ бий вайн юкъехь, бусулба бий, бусулба ваций бохуш дац, къаьсташ буй, хӀума доцург дуй, юьхьгахь болуш хӀума дац иза. Хьанна и адамалла яхь дац, тӀехӀиттина накъосталла йийр дац вай. Дала кхоьллина дац и мел долу хӀума. Ткъа и мел долу кхоьллина долу хӀума вай ларам беш дацахь, тӀаккха вай Делах тешар ледара ца хуьлу вай. Дера хуьлу, хӀума доцург хуьлу цунах, соьга хаьттича бац. Вай барт бохабина вахара со. ХӀума дац, вай барт хилча, по барабану хир дара хьуна ша мел дерг, вай барт бохабина. Ас цӀа веанчу ханна аьллера, короче, хьалха лелачаьрга. Иштта гулвелла цхьаъ выбрать дина, цхьаъ порядок хир йолуш, эшна нахе, е бардак хир йолуш, цхьа хӀума дийша, аьлла, цуьнга хӀума хир дац. И стаг валла везаш ву. Хьармат мо ваьлла, иштта типа цӀа валла везаш ву. Иштта ваьккхинарг пайдана вац. Ва вац дика дӀайийдиг. КӀант, гечделахь, бистхила гӀерташ, бистхила лууш, шайн ойланаш йолуш нах а хир бу. Вай шимма шорта дийца а дийци. Вай шинна Дала юкъахь бойла, вайшинна дийцина долу хӀуманна тӀехь Дала хьайн беркате а йойла. Иштта, оцу чохь болчаьрга дош кховдош, оцу чохь шайн бисинаш хилча, цаьрга ладугӀуш, хаза а дика а. Дика ду, дика ду, вахара, дика ду. Маьрша ю-кх вай, вайгахь. Дика ду. Ӏийса чу веха веза, вахара, сразу оживиться хилийта ду. Цхьа а вистхуьлуш вац, скучно ду. Вай халиф, скорее всего, вон пӀендира, цхьа жижиг кусок кара а еана, моьттуш волуш хир ву цуьнан цхьа ха хьажийна бохуш. Вон пӀенда бойза хир бу шуна, и вай баккхийчара гуттара а иштта кертахь цхьа даьхни усуш далахь, я жижиг эца воьдуш вахахь, вон пӀендира далахь олий. Вон пӀенда боху дуьйцу хир ду. Иза тахана иштта араваьлла кхулахь, бейнна делчи, гуттара а лоьху аса. Самукъа долу цунах. Ша йолу яхӀума, аш яц, вон пӀенда тӀехь еш йолу яхӀума. Шашлык елахь, стейк елахь, жижиг елахь, борщ елахь, коьрп елахь, шайга тухуш хуьлу цуьнца. Иза вон пӀендийца, догӀуш долу жижигийца. Шен амал йолуш вон пӀенда. Иштта хир ду-кх иза. ТӀаккха иштта шу сагатлуш ду аьлла, дуьйцуш ву со. Шайн вон пӀенда дуьйцург хир ду аша.